И цель этой нашей площадки – повышение профессионального мастерства участников стажировочной площадки по вопросам, связанных с изменением стандарта и в условиях вот реализации ФУГОС. И мы хотим передать наши умения, наши знания нашим коллегам. Для кого проводится эта стажировка? Это, во-первых, наши студенты СИГИФКИС, наши педагоги, руководители дошкольных образовательных учреждений и наши воспитатели, родители. Время проведения первого этапа стажировки – это 22 марта по 25 марта. Второй этап будет проводиться 12 апреля и 14 апреля 2021 года. В течение 5 дней детские сады поделятся с участниками стажировочной площадки своим опытом и знаниями. Если позволите, сегодня выступление я могу провести на якутском языке или на русском языке. Если у кого-то возникнут проблемы, вы напишите в чате. Слово предоставляется Савиной Марии Петровне, педагогу дополнительного образования МВДО СРР детского сада «Улыбка» имени Прасковьи Ильиничны Борисовой, аспиранту Института стратегии развития образования город Москва, внештатному преподавателю кафедры психологии и педагогики нашего института. Добрый день. Меня слышно, да? Добрый день, уважаемые стажеры. Поздравляем вас с открытием стажировочной недели. Очень рада, что вы заинтересованы и включились в площадку проекта Татьяны Алексеевны Макаровой «Открытое образовательное пространство». Мы надеемся, что вы для себя очень многое почерпнете из накопленного опыта работы наших педагогов, а приобретенные знания будут полезны вам в процессе дальнейшей образовательной работы. Программа у нас очень насыщенная, затрагивает многие актуальные вопросы взаимодействия детско-взрослых сообществ. Как и ранее расписано, мы с вами будем взаимодействовать в течение 5 дней с 9 часов утра до часу дня. За это время будут выступать 8 детских садов, включенные в проект «Открытое образовательное пространство». Будут раскрывать, демонстрировать, как организуют и внедряют деятельность детского сада проект. По итогам дня каждый участник должен заполнить дневник. Это условия обязательные. Таким образом, в течение 5 дней оформляем дневники. Если возникнут какие-нибудь вопросы, напишите в группу WhatsApp или можете, кто не вступил в группу, написать мне в личку. И также можете отправить на электронную почту стажир21 собачка mail.ru. Все выступления будут записаны и выставлены на YouTube. Желаю всем участникам стажировочной площадки плодотворной работы, конструктивного диалога и эффективного взаимодействия. Спасибо, Мария Петровна. Так, өссө төгүл үтүө күнүнэн. Мантан уһакабы кэпсиэҕин. Аан бастаан бу биһиги эмблемэбитин аһыахайын дии. Биһи эмблемэбит иһигэр ойууламмыт бу биһиги институппут эмблемата. Бу институт кафедра психологии и педагогики биһиги Хаҕас эйгэ ситимэ диэн образовательнай кластер үлэлээбитэ. Образовательнай кластер диэн ис хоһоонун кылгастык этэр буоллахпытына, бу аһаҕас биһи кэпсэтэр площадкабыт буолар. Бу кэпсэтэр площадкабыт буолар именно биһиги детсадтар, биһиги төрөппүттэрбитин, биһи оҕолорбутун иитиигэ бары кыттыһаммыт биир түмэн улахан боппуруоһу быһаарыахайын диэн. Онон биһиги бу кластербытыгар кытталлар биһиги ааҕан көрүөхайын эрэ. Бу биһиги кафедрабыт преподавателлэрэ, ол курдук манна биһиэхэ заведующай Данилова Анна Ильинична уонна биһиэхэ сэттэ үлэһит баар преподаватель. Уонна биһиги студеннарбыт 161 студент баар. Ол онтон дошкольнай хайысхалаахтан үрдээх элбэх студент биһиэхэ кыттар. Аны бу биһиги үлэбитигэр кытталлар аҕыс детсад педагогтара. Эмиэ ааҕан көрүөххэйиҥ, үрдээх элбэх педагог баар. Аҕыс детсад иитиллээччилэрэ. Бу иитиллээччилэрбит биһиэнэ раннего возраста и дошкольного диэн бары киирсэллэр. Аны биһиги бу иитиллээччилэрбит төрөппүттэрэ кытталлар. Уонна бу учредителлэрбит биһи общественнай биһини кытта бииргэ үлэлэһэр социальнай партнердарбыт, ону таһынан салайааччыларбыт. Онон бу республика иһинэн ааҕан көрдөхпүтүнэ, сүрдээх элбэх киһи кыттар, сүрдээх улахан образовательный кластер диэн буолар. Так, бу образовательный кластер аһаҕас эйгэ диэн. Аһаҕас эйгэ тугуй диэн эһиэхэ кылгастык быһаарар буоллахха, ити эппитим курдук биһиги оҕоҕо анаммыт, оҕону иитэр субъектарбыт бары кытталлар. Ол аата биһиги манна ити эппит кыттааччыларбыт бары кыттыахтаахтар. Аны аһаҕас буолуу диэн буолар бу хаҥаны киллэрии. Бу хаҥаны киллэрии диэн холобур аҥардас ол тугуос эттэ хайаан да киллэриэхтээхпин диэн буолбакка, эрдэттэн биһиги үөрэтэммит туох проблема баарыттан, оҕо проблематыттан тугу эрэ хаҥаны киллэрэргэ үлэлэһиэхтээхпит. Бу биһиги үлэлэспит үлэбит түмүгэ тахсан кэлиэхтээх бэйэбит нэһилиэкпит иһигэр хамсааһыны таһаарааһын, биһиги бэйэбит улууспут иһинэн үөрэтии уонна кэлиэхтээх биһиги республикабытыгар социально-экономическай сайдыыга хамсааһын таһаарыы. Бу аһаҕас эйгэ диэн буолар именно соблюдение прав и свобод его субъекта. Киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ оҥостор. Оҕо эмиэ оннук. Өскөтө биһи оҕоҕо бэйэтин күннээҕи дьарыгын бэйэтин аһатаан салайына үөрэттэхпитинэ, кини биһиэхэ киниэхэ быраап уонна бу бэйэтигэр сөптөөх көҥүл биэрэбит. Аны принцип аһаҕас эйгэ диэн буолар общение не только разных возрастов диэн. Холобур биһи детсадка группанан оҕону урукку курдук хаайан кэбистэхпитинэ, кини бэйэтин эрэ саастыылаахтарын кытта алтыһыан сөп. Онтон биһи аһан биэрдэхпитинэ, биһи оҕолорбут алтыһыахтарын сөп атын саастаах, кыра саастаах, улахан саастаах оҕону кытта, араас иитээччилэри кытта. Манна биһи киллэрэн биэрэбит школа, школаҕа үөрэнэр үөрэнээччилэри уонна биһиги жителей социума диэн уопсайынан бэйэбит эйгэбитин барытын киллэрэн биэриэхпитин сөп. Ону саамай бу сүрүн ирдэбил ФГОСка турбутунан аһаҕас эйгэни тэрийдэхпитинэ оҕо айар дьоҕура, именно творческая активность, творческое развитие күүскэ барар диэн биһиги бэлиэтиэхпитин сөп. Дьэ хайдах биһиги ону билэбитий? Биһиги аһаҕас эйгэҕэ оҕо үлэлээн кини туга хайдыбытын. Хайаан да аһаҕас эйгэ ирдэбилэ диэн буолар бу оҕо туруга, оҕо детсадка баҕаран туран мин детсадка кэлиэхпин баҕарабын, мин сайдыахпын баҕарабын диэн. Билигин кистэл буолбатах, сорох оҕо детсадка барыан баҕарбат. Араас биричиинэ баар буолар. Дьиэлэригэр наһаа үчүгэй комфортные условияттан тахсыахтарын баҕарбаттар. Ол иһигэр бүгүн баар дьиэҕэ бу компьютеры, бу телефону көҥүллээн кэбистэххэ, оҕо дьиэтигэр тардыһара эмиэ күүстээх буолар эбит. Ол иһин араас элбэх проблематтан оҕо детсадка барыан баҕарбат проблемалара бааллар. Онтон биһиэхэ үчүгэйдик оҕо бэйэтин эйгэтинэн тэрийдэххэ, мин бүгүн детсадка барыахпын баҕарабын диир оҕо оҕо барыта оннук этиэхтээх. Аны иккис биһиэхэ критерийбит буолар оҕо доруобуйатын харыстааһын. Холобур, биһи тэҥнээн көрдөхпүтүнэ 2003 сылга уонна билиҥҥи кэмҥэ тэҥнээн көрдөххө, оҕо биир сиргэ олорон эрэ статически дьарыктанар, кини буоллаҕына хамсаабат, бэйэтин подвижнай образ жизни ылбат буоллаҕына, доруобуйата эмсэҕэлээһинэ наһаа элбэх буолар. Мантан тахсар биһиэхэ сколиоз диэн ыарыылар бааллар, араас элбэх доруобуйа кэһиллиитэ тахсан кэлэр. Аны билигин бу сүрүн критерийинэн буолар оҕону биирдиилээн сайыннарыы. Оҕо биирдиилээн сайдыыта бу ирдэбил туһунан ФГО-һунан эмиэ сүрдээх күүскэ турда. Тоҕо диэтэххэ, оҕо барыта тус-туһунан баҕалаах, интэриэстээх, оҕо барыта бэйэтэ туспа эйгэлээх. Бу эйгэтин биһиги дьэ детсадка өйдөөн көрөн тэрийдэхпитинэ, ол оҕо сайдыытыгар сүрдээх улахан суолтаны биэрэр. Так, сүрүн киритиэрийбитинэн буолар биһиэхэ дьиэ кэргэн биһиэх биһи үлэбитин сөп диэн сыаналааһына. Бу туохха нааданый? Тоҕо диэтэххэ, дьиэ кэргэн биһиэхэ саамай сүрүн заказчикпыт. Мин оҕобун маннык иит диэн. Ол иитиитигэр буоллаҕына, биһиги сөп түбэспэккэ, этэргэ дылы, биһиэхэ рукаттан баар практика копировать и ставить диэн сүрдээх элбэх. Ол курдук программаны ылабыт уонна бу дьиэ кэргэн баҕатыгар сөп түбэһиннэрбэккэ программаны киллэрээт да үлэлээн киирэн барабыт. Оччоҕуна биһиги бу дьиэ кэргэммит эбэтэр бу оҕо хайдыахтаах биирдиилээн суолун ситэ арыйбакка хаалабыт. Так, онон буоллаҕына бу биһиги аһаҕас эйгэбитигэр детско-взрослые сообщество диэни тэрийбиппит. Бу 2003 сыллаахха бу үлэ саҕаламмыта. Бу үлэ саҕаланарыгар биһиэхэ сүрдээх элбэх суолтаны образ диэн бу республика иһинэн үлэлээбит ограниченная тэрилтэ баар этэ. Бу биһиэхэ Ольга Иннокентьевна, бу Бугаев, бу Романов Андреев диэн биһиги сүдү салайааччыларбыт биһини харахпытын аспыттара. Ол онно харахпытын аһалларга кинилэр биһиэхэ ыйытыы биэрбиттэрэ. Оҕо хайдарыгар туох нааданый диэн. Ханнык проблеманы эһи быһаарыаххытын баҕарабыт. Ол оннук толкуйдаан баран, аан бастаан толкуйдаан баран, тоҕо оҕо бэйэтин баҕатынан, тоҕо оҕо кыаҕынан, кини интириэһинэн биһиги эйгэни тэрийбэппитий диэн. Уонна 2003 сыллаахха Москва куоракка авторскай Эврика диэн школаҕа бараммыт Мичил, Кэскил уонна Соҕурчаан уһуйааннар бэйэбит проекпытын көмүскээбиппит. Бу проект көмүскээһинэ сүрдээх ыарахан этэ, сүрдээх интэриэһинэй этэ. Экспертэр саамай ыйыппыт ыйытыылара диэн эһиги оҕону көҥүл оонньотуоххуттуй. Ону биһи оҕо баҕарар буоллаҕына бэйэтин сөбүлүү дьарыгынан ханнык баҕара дьарыгынан биһи оонньотуохпут диэбиппит, ону оччолорго сразу федеральный статуһу биэрбэттэр этэ, кандидат дииллэр этэ. Бу ыйытыыга үчүгэйдик эппиэттээбиппитин иһин сразу биһини федеральный экспериментальный площадка оҥорон атыннык үлэлииргэ көҥүл биэрбиттэрэ. Ол дьэ көҥүл ыламмыт онтон 2003 сылтан үлэлээн-үлэлээн билигин бу биһиги дьэ түмүккэ таххан эрэбит, ол ону бүгүн эһиэхэ билиһиннэрэбит. Онон бу аана онно тэриллибит бу детско-взрослое сообщество диэн оҕо уонна улахан дьоннор бииргэ дьарыктанар бу сообществолара диэн буолар. Манна буоллаҕына принциптаах. Ол принциба биһиги эйгэбит аһаҕас буолуохтаах диэн. Ол аһаҕас буолуута бу детсадтарга араастаан көстүөҕэ бу күннэргэ. Аһаҕас буолуу принциба хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Манна киирэн кэлэр аһаҕас буолууга оҕо бэйэтин күннээҕи дьарыгын талыахтаах диэн. Уонна отказ от программирования деятельности. Билигин үгүс детсадтарга киирэн турар бүгүн сарсыарда хайаан да оҕо уруһуйдуур, онтон тыл хайдыыта бу предметинэн үлэ. Бу предметинэн үлэни биһи суох оҥороммут, оҕо мин бүгүн ханнык дьарыкка сылдьыахтаахпыный диэҥҥэ биһи көҥүл биэриэхтээхпит. Бу ол көҥүл биэрээһиммит киирэр бу принциптан учет желаний, интересов, способностей диэн. Аны оҕо эрэ баҕа санаата туолуохтаах. Биһи педагогпут эмиэ бэйэтэ туспа санаалаах, туспа эйгэлээх, туспа дьикти дьоннор. Бу кинилэр сатыыларынан, бу кинилэр баҕаларынан биһиги эмиэ ону учуоттуохтаахпыт. Так, аны тема работы, вид, формы деятельности участниками педагогического процесса. Аны дьэ педагогическай процесс участниктара диэн кимнээҕий? Бу түмсүүгэ биһиэхэ кыттыахтарын сөп, конечно, оҕолор. Бу түмсүүгэ халайааччы диэн баар буолар. Ол халайааччы дьэ нэһилиэк иһинээҕи учууталлары, туох баар олохтоохтору, төрөппүттэри бэйэтэ түмэ тардан үлэни ыыттаҕына дьэ дьиҥнээх үлэ тахсан кэлэр. Биһи эксперимеммит түмүгэр ааҕан көрбүппүтүгэр аҥардас биир түмсүүгэ кып-кыра нэһилиэккэ сүүстэн тахса киһи сылдьар диэн. Ол аата бу оҕо айар дьоҕура оҕо творческай сайдыытыгар интэриэстээх киһибит бу манан элбээн тахсар. Дьэ туох ирдэбил баарый? Бу манна сүрүн ирдэбил буолар, бу биһиги түмсүү диэн ааттыыбыт бу сообществоны. Биһиги түмсүүбүтүгэр оҕо бу түмсүү үлэтэ постояннай буолуон сөп. Детсадка биллэр ким эрэ иитээччи атын сиргэ выступайдыы барыан сөп, сороҕор ыалдьа хаалыан сөп. Оччоҕуна түмсүү үлэлээбэтэҕинэ, хас да түмсүү үлэлээбэтэҕинэ бу үлэ сүрдээҕин хааччахтанар. Аны хас биирдии түмсүү биһиэхэ билигин үлэлиир биэс облаһы барытын хабыахтаах. Өскөтө урук дьэ предметнэй арахсыы баар буолуо мин нуучча тылын биэрэбин, мин ахсааны биэрэбин, мин тыл хайдыытыгар күүскэ үлэлиибин диир эбит буоллахха, түмсүү биэс хайысханы барытын хабыахтаах. Так, аны сүрүн манна биһиги ирдэбилбит буолар бу маарыттан этэбин оҕо, педагог, төрөппүт, общественность бары бииргэ кыттыахтаахпыт. Уонна манна бииргэ дьайыы принциптарын эмиэ киллэрэн биэриэхтээхпит. Бүгүҥҥү иитээччилэр сүрдээҕин ыарырҕатар боппуруоспут баар. Именно билиҥҥи дьарыгы хайдах ыытабыт диэн. ФГОС ирдэбилинэн холобур мин студеннары үөрэтэбин, мин холобур воспитатель года экспертиибин. Манна көрдөхпүтүнэ иитээччи саамай ыарырҕатар боппуруоһа буолар бу оҕо уонна улахан киһи бииргэ дьарыгын сатаан туохтуурга аан бастаан былаанныырга. Холобур, биһи ханнык баҕарар бу ФГОС ирдэбилинэн киирдэ урукку предметнэй үөрэтээһинтэн билигин оҕо дьарыгар көһүөхтээхпит. Оччоҕуна биһи бастакы боппуруоспут буолар мин оҕом бүгүн тугунан дьарыктанарый диэн. Оччоҕуна это уже вид деятельности. Ол вид деятельности ФГОС стандартыгар сүрдээх үчүгэйдик, чуолкайдык сурулла сылдьар. Мин бүгүн оҕом оонньуур, мин бүгүн оҕом чинчийэр, үлэлиир, манна или кэпсэтиигэ киирэр. Бу аан бастаан биһи ол ону быһаарыахпытын наада. Иккис быһаарарбыт биһиэнэ биэс областаахпыт. Бу областан мин ханнык задачаны сүрүн оҥостобун, сыал оҥостобун диэннэ тахан кэлэр. Бу сыал оҥосторго хаамай областарга турар оҕом тугу гынан бүгүн бу ханнык проблематын быһаарабын. Ол иһин аан бастаан оҕоҕот проблематын көрөр. Эһи оҕоҕот бүгүн общениега кыайан кэпсэтиигэ, сэһэргэһиигэ сатаан киирбэт, кинилэр или баҕа санааларын сатаан кыайан эппэттэр. Ол проблеманы сыал курдук биһи туруорабыт. Онтон биэс уобаласпыт дьэ ханнык уобалас кыттыһарын көрөммүт, дьэ манна сорукпуту суруйабыт. Биһиэхэ сүрүн уобаласпыт билии-көрүү познавательная область баар. Ол аата биһиги манна тугу үөрэтэрбит дьэ урукку үөрэтэр задачабыт бу манна познавательнайга киирэн кэлэр. Мин бүгүн оҕону чыычаахтары кытта билиһиннэрэбин, кинилэр ханна олороллорун и так далее, и так далее. Дьэ онтон иккис сорукпутугар манна киирэн кэлэр тыл хайдыыта. Тыл хайдыытыгар эмиэ холобур биһи үлэбитин былаанныырбытыгар тыл хайдыытыгар бүгүн оҕо тугу гыныахтааҕын чуолкай суруйуохтаахпыт. Оччоҕуна буоллаҕына киирэн кэлэр бу тыл хаппааһын байытыыта дуу, тыл сибээстээн саҥарыыта дуу эмиэ оҕоҕут проблематыттан. Өссө киириэн сөп манна хайаан даҕаны социально-коммуникативнай областан оҕо бэйэтэ баҕаран туран дьарыктаныыта киириэн сөп, атын дьоҥҥо оҕоҕо көмөлөһүүтэ, эбэтэр бу эһи уобаласка сүрүн ханнык уобалас буоларыттан ол эмиэ тутуллар. Уонна эт-хаан сайдыыта хайаан да киирэр, оҕоҕут бу кини Саамай оҕо сколиоз буолар биир кэмҥэ уһуннук хамсаабакка олордоҕуна. Дьэ ол оннук хамсааһын суох буолуутугар биһи хайаан даҕаны физкульт минутка ыытабыт, хамсаныы ыытабыт. Оҕо бэйэтэ доруобай буоларыгар эмиэ манна биһи оҕо бэйэтэ үлэлиэхтээх. Эбэтэр манна художественно-эстетическэй хайысха тахсан кэлиэн сөп араас соруктар. Бүгүн оҕо тугу гынан сөбүй диэн. Дьэ, ити кэнниттэн биһиэхэ суруйарбытыгар киирэн кэлэр ньыма. Ханнык баҕарар ньыма бу иитээччи баайа. Өскөтө эн элбэх ньымалааххын, эн элбэх ньыманы туттаҕын, ханнык ньыманан түргэнник бу маны өйдөтүөхпүнүй диэн. Дьэ бу ньымабыт биһиэнэ задача диэн баар. Бу задачаны кытта биир буолар. Өскөтө мин бүгүн чыычааҕы билиһиннэриэхпин баҕарар буоллахпына, ханнык ньыманан аһабын диэн чуолкай суруйабын. Биһиэхэ манна ыарырҕатар буоланнар иитээччилэр суруйаллар развивать бу задачаҕа творчество, память, воображение диэн сүрдээх элбэҕи хобурутан биһэллэр. Бу хобурутан биспиппитин биһи 15 мүнүүтэ иһигэр хайдах даҕаны кинилэри кытта ситиһэр кыахпыт суох. Ол иһин задачабыт конкретнай буолар уонна биһи ньымабыт онно сөп түбэһэр буолуохтаах. Хас биирдии задача аһар бэйэтэ туспа ньымалардаах. Ол ньыматын дьэ биһи суруйабыт ханнык хартыынаны, ханнык кэпсээни, ханнык оонньуунан биһиги бу маны ситиһэбит. Уонна туттар матырыйаалбыт киирэр, ол кэнниттэн биһи ход совместной деятельности киирэбит. Билигин сүрүн деятельность структуратын холобур мин студеннарга да кэпсиибин бу аһаҕас эйгэ иһинэн сүрдээх элбэх консультация биэрэбит ол онно даҕаны эппиппинэн Ханнык баҕарар үлэ дьайымал саҕаланар мотивацияттан. Оҕо баҕарыахтаах. Мин маны оҥоруохпун баҕарабын диэн. Дьэ бу манна иитээччи сатабыла наада. Кини хас биирдии кэпсэтиини, хас биирдии дьарыгы оҕо баҕаран кэлэрин курдук ситуация тэрийиэхтээх. Иккис ирдэбилинэн хас биирдии дьарык бэйэтэ былааннаах буолар. Наар бу этэбин хортуоппуй да хостуу бардахпытына биһиги ол ону үлэбитин былаанныыбыт. Ол үлэбитин оҕону кытта тэҥҥэ былаанныыбыт. Оҕолор бүгүн биһи хортуоппуй хостуур буоллахпытына тугу гынабытый диэн оҕоттон таһааран аан бастаан маннык гынабыт, маннык гынабыт, маннык гынабыт. Эбэтэр чинчийии Хаар тоҕо түһэрин хантан билэбин диэҥҥэ оҕо бэйэтэ толкуйдаан таһаарыахтаах. Биһи ону хайтан билэбит? Хайдах гыннахпытына хаар тоҕо түһэрин билиэхтээхпит. Ити эмиэ биир сүрүн ирдэбил ханнык баҕарар деятельность диир буоллахпыт. Дьэ онтон основной деятельностька бары эһи уопуттааххыт. Дьэ манна бу ньымаларбытын туттаммыт биһиги бу үлэни салгыы ыытабыт. Эбэтэр оҕо оонньуутун. Хаамай ыарахан оҕо оонньуутун халайыы, манна сюжетно-ролевой оруоллаах оонньууга оҕо халайыытын биһи сатаан киллэриэхтээх. Онтон төрдүс түһүмэхпитинэн буолар биһиэнэ уруккунан итоговая диэн, билиҥҥинэн рефлексия диибит. Бу манна биһи сыалбыт туолбут да туолбатах дуу. Өскөтө мин сыалбар суруйбут буоллахпына, оҕо бэйэтин бүгүн айар дьоҕурун арыйыы диэбит буоллахпына, бу ситуациябын дьэ мин наһаа үчүгэйдик арыйыахтаахпын. Ол иһин ол оннук ситуация оҕон арыллан дьэ дьиҥнээхтик сыалгын сиппит кэпсии турара, кини үөрбүтэ, кини астыммыта, кини бу бүгүҥҥү дьарыктан туох үчүгэй ылбыта манна көстүөхтээх. Онтон биһиэхэ иитээччилэрбитигэр манна боппуруоһунан эн бүгүн тугу гыннын, тугу сөбүлээтиҥ, онон бүтэрэн биһэбит. А так бүгүҥҥү күннээх үлэ бииргэ бу деятельность диибит. Ол түмүгэ онно тахан кэлиэхтээх. Онон буолаана бу партнерскай деятельностька киирэбит, урукку курдук учуутал курдук выступайдааһын, мин мин эппиппинэн оҥорун диэн биһиги бүгүҥҥү бииргэ дьарыкпытыгар суох буолуон наада. Онон самостоятельная, свободная деятельность. Манна күннээҕи дьарыкпар оҕом баҕатынан мин төһө баҕарар уларытан биэриэхтээхпин. Ол сылдьаммын оҕом сүрүн проблематын быһаарыахтаахпын. Сөп. Дьэ бу аһаҕас эйгэ диэн биһи 17 сыллаахха аан бастаан көмүскээбиппит. Манна сельская школа Чурапчыга буолбута. Ол онно биһи кэккэбитигэр хаһан даҕаны инновационнай үлэҕэ кыттыбата аттестаттар кыттыбыттарын иһин «Золотой дебют» диэн номинация киирбиппит. 19 сыллаахха инновационнай проегынан бу эмиэ көмүскээммит республиканская инновационная площадка диэн буолбуппут. Сүрүн идеябыт буолар качественное повышение качества дошкольного образования. Качество дошкольного образования диэн сүрүн өйдөбүлэ таххан кэлэр. Биһиги үөрэтиибит программата үчүгэй буолуохтаах. Биһи кадрдарбыт сайдыахтаахтар, кинилэр таһымнара үрдүк буолуохтаах. Биһи материально-техническэй базабыт үчүгэй буолуохтаах. Биһи үөрэтэр манна туттар материалбыт барыта үчүгэй буолуохтаах, барыта качественнай буолуохтаах. Оччоҕуна дьэ ол ону ситиһэргэ биһиги государство уонна общество кыттыһаммыт аһаҕас эйгэни тэрийдэхпитинэ маннык качествоҕа тахсыахпыт диэн. Сыалбытынан буолар этэргэ дылы ити аһаҕас эйгэ сүрүн түмүгэ буолар оҕо творческай хайдыыта, онон это развитие творческой активности диэхпитин сөп эбэтэр манна именно посредством образовательного кластера аһаҕас эйгэ ситимэ уонна ол ону республика иһинэн тарҕатыы диэн. Дьэ, аһаҕас эйгэҕэ холобур биһиэхэ принциптаахпыт. Холобур, бэйэ кырдыгар аһаҕас буолуу диэн. Холобур, кистээбэккэ эттэххэ, иитээччилэр бу детсад иһигэр баар детсад үлэтин икки ардыгар конкурентоспособность диэн. Дьэ бэйэ-бэйэ үчүгэй детсад өрө таххар бу туох диэн. Онтон биһиги принципы буолуон сөп именно бары аһаҕас буолуохтаахпыт. Холобур, бу миэнэ эрэ диэн буолбакка, бу хас биирдии детсад бэйэ-бэйэтигэр аһаҕас буолан көмөлөһүөн, бу отчуоттарыгар, бу былааннарыгар барытыгар обсуждение кыттыһыан наада. Иккиһинэн, барыта доступнай буолуохтаах. Ол биһик икки ардыбытыгар билиҥҥи үйэҕэ саайт бөҕө баар, интернет технология элбэх, ол ону туһанаммыт биһи аһаҕас буолуохтаахпыт. Аны добровольность. Баҕарбат киһи холобур бу уопсай аһаҕас эйгэҕэ киирбэт диэн биһи интириэспитин, биһи бэйэбит баҕа санаабытынан кыттабыт. Партнерство диэн именно бэйэ икки хайаан да партнер курдук сыһыаннаһыахтаахпыт уонна бу постоянная основа үлэлиэхтээхпит диэн. Дьэ, ити иһи эмиэ этэн аһардым. Иитээччи туохха ыарырҕатарый? Билигин иитээччи ыарырҕатар оҕону биһи уруккулуу объект курдук көрөбүт. Мин кинини үөрэтиэхтээхпин, мин киниэхэ билиибин биэрэбин, мин улахан киһибин, носитель культуры диэн өйдөбүлтэн таххаммыт биһи оҕобут бүгүн субъект курдук көрөбүт. Ол аата кини бэйэтэ туспа санаалаах, потребностаах, баҕалаах. Ол баҕатын дьэ биһиги даҕаны Иккиспитинэн буолар, урукку биһиги сааппытыгар этэргэ дылы сетка занятий ыйанан турар. Эн онтон шаг назад, шаг вперед ханна да туоруохтааххын диэн этэ. Готовые конспекты занятий бар, программа Ол онон бэлэминэн үлэлээһин бар. Онтон бүгүҥҥү биһиги уратыбыт таххан кэлэр именно оҕо баҕатынан биһиги үлэбитин барытын уларытан биэрэр. Өскөтө мин группам иһигэр оҕоттон уона ис хоһоонун уолаттарга анаан Ол иһин Микрофоннаргытын араарын эрэ. Пожалуйста, микрофоҥҥутун араарын. Сөп. Онон буоллаҕына тахсан кэлэр биһи күннээҕи үлэбитин оҕоттон таһаарыахтаахпыт диэн. Бу готовай конспегынан үлэлээһин суох буолар. Сөп. Бүгүн буоллаҕына улахан киһи уонна оҕо кэпсэтиитэ урукку моделга үксү истээччи хаан. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри истээччи саҥата элбэх, кини үөрэтэр, кини иитэр, такайар. Онтон бүгүн биһи кэпсэтиигэ кыттыахтаах оҕо бэйэтэ. Өскөтө занятиеҕа билигин өйдөөн көрүн эрэ, 80% оҕо саҥарар буоллаҕына, эһи саҥар дэбилгэ тиэрдэр. Онтон 80% эһи саҥарар буоллаххытына, эһи Үс бар. Суох, килей хоох. Так. Ити дьарык буола турар быһыылаах десанттарга. Сөп. Аны биир көрүҥэ авторитарный стиль. Өскөтө мин бэйэм Бэйэтэ телефон аран. Алло. Бэрэ дьаһал буола турар тугуй? Сөп. Онон онтон бүгүн партнерская форма организация оҕону кытта эн сүбэлэһэн биһи тугу гынабыт диэн проектная деятельность нөҥүө оҕо бэйэтин баҕатынан общение киирдэҕинэ бу атын үлэ көрүҥэ тахсан кэлэр. Урут буола репродуктивное взаимодействие ребенка со взрослыми диэн. Мин үтүктэбин, мин сүүрэбин, мин хамсанабын, эн мин курдук оҥор диэн. Бүгүн буола продуктивное диэн оҕо дьэ ону өйдөөн бэйэтэ айан таһаарар буоллаҕына, дьэ бу дьиҥнээх үлэ тахсан кэлэр. Сөп. Урукку өттүгэр занятиеҕа оҕо бары кыттыахтаах диэн. Бу манна мин бэйэм эмиэ иитээччини үлэлии сылдьыбытым. Бэккэ диэн билэбин. Баҕарбат оҕону күүспүтүнэн киллэрэн олордор этибит үөрэтээри. Онтон бүгүн не обязательно с участие диэн. Ол аата эн оҕону бүгүн оҕо бэйэтэ эмиэ киһи. Кини туспа сыаллаах-соруктаах. Мин бүгүн оонньуу кэлэбин диир. Ол оонньуу кэлэн баран муннукка оонньуу олорон син биир эйигин истэр уонна эн өскөтө кинини үчүгэйдик баҕартаххына кини кэлэр. Онон дьэ бу ирдэбил эмиэ күүскэ турар. Уруккунан буоллаҕына основной мотив киирэн кэлэр педагог бүгүн занятие, бүгүн эһи бары мээчиги уруһуйдуугут, мээчик маннык диэн эбит буоллаҕына, бүгүн оҕо интэриэһиттэн тахсан кэлэр. Эмиэ сүрдээх уустук, маны дьэ иитээччилэр бэйэлэрэ даҕаны билэллэр уонна биһиги бу класстарга кытта детсадтар уонна эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Уруккунан биһи хонтуруоллуубут. Бүгүн миэхэ 20 оҕо занятие аһарытта, хоһооннорун маннык билэллэр эбит, маннык мин кинилэри хайдах баҕарар бэрэбиэркэлиэхпин сөп. Онтон бүгүн буоллаҕына ол уустук, бүгүҥҥү индивидуально оҕо хайдыытын кэтээн көрүү, ону суруйуу эмиэ сүрдээх элбэх уустуктардаах. Сөп. Так. Дьэ бу үлэбитин хаалыырбытыгар биһиэхэ үс этаптаахпыт. 17-18 сылларга аан бастаан дьэ хас биирдии детсад бэйэтин хайда үлэлиир моделын быһаарыммыта. Манна саамай сүрүн үлэбит бастакыга социокультурнай ситуациянан биһиги оҕобут туох баҕа санаалааҕын билбиппит. Төрөппүт оҕото хайдах буолуон баҕарарын, социум онно хайдах кыттыһыан баҕарарын бу үрдээх элбэх көрүҥнээх үлэни ыыппыппыт. Дьэ бу кэнниттэн уонна детсадтар бэйэлэрэ биирдиилээн модель суруйан, ол ону көмүскээн, бэйэтэ оҕоттон таххыбыт, төрөппүттэн тахсыбыт программа суруйан үлэлээн киирэн барбыппыт. Иккис этаппытыгар дьэ бу суруйбут моделбытын, суруйбут программабытын барытын олоххо киллэрэн үлэлээн көрдүбүт. Билигин буоллаҕына үһүс этапка сылдьабыт, обобщение результата диэн. Дьэ бу оҥорон таһаарбыт проектарбытын, модельбытын, программабытын барытын суруйан таһаарыахтаахпыт. Иитээччи бу педагог эбэтэр учуутал сүрүн үлэтин түмүгэ диэн буолар, оҥорбут үлэтин суруйан, сурукка тиһэн или пособие программа оҥорон таһаарыыта. Дьэ бу манна биһи күүскэ үлэлэстибит уонна бу отчуоттуу баран эмиэ отчуоппутун суруйан ити саайка ыйаатыбыт. Дьэ, алта сүрүн задачалаахпыт диэн. Бу сүрүн задачабыт биһиэнэ барыта тахсан кэлбитэ проблематтан. Бастакы проблеманан этэбит биһи урукку программаларбыт барыта били этэргэ дылы копировать ставить бу от рождения до школы үлэлиибин кини эппититтэн биһи ханна да таххыбакка оо ону үлэлиибит диэн ылынар этибит. Бүгүн буоллаҕына хас биирдии общеобразовательная программа эн ханнык нэһилиэккэ олороҕун, эн хас оҕолооххунуй, ол ситуацията хайдаҕый, бу оҕо хайдыыта хайдаҕый диэнтэн бу от потребности педагогов, родителей, жителей наслега атыннык оҥоһуллан тахсыахтаах. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу манна биһиги аһаҕас эйгэлэрбит программа оҥоруутугар күүскэ үлэлэстилэр. Уонна реализация вариативных моделей атыннык детсад аайы туспа модель баар. Ол модель ситуацияттан тахсан кэлэр. Дьэ бу моделлэрин кинилэр хайдах гынан оҥорбуттарын бу күннэргэ билиһиннэриэхтэрэ. Иккис биһигэ биһиэхэ сүрүн проблемабыт буолбута общественно-государственное управление диэн. Холобур, биһиги детсад аҥардас бэйэбит эрэ үлэлээбэппит. Биһиэхэ сүрдээх элбэх социальнай партнердар бааллар. Ол партнербут төрөппүттэн саҕалаан, бу биһиги нэһилиэкпит иһигэр баар араас организациялар, биһи учреждениеларбыт, школабыт, биһи бу маны кытта биһи хайда бииргэ үлэлиэхпитин сөбүй диэн манна вопрос турбута. Аны нэһилиэк иһинэн, детсад иһинэн халайыыга советы диэн бааллар. Общественный совет, это коллегиальные органы управления диэн. Ханна эрэ попечительский совет бар, совет социальных партнеров бар. Бу совет үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ, дьэ дьиҥнээх үлэ онно таххан кэлэр. Хомойуох иһин бүһүрдээх ыараханнык киирэр, билин даҕаны биһи маны ситтибит диир кыахпыт суох. Өссө бу попечительскай совет ту, общественный совет ту аҥардас биһиэхэ көмө эрэ быһыытынан, хаччынан, материальнай көмө эрэ быһыытынан буолбакка, биһи программабыт ис хоһоонугар барытыгар кыттыһан үлэлэһиэхтээх диэн ирдэбил турар. Бу маннык үрдүк таһымҥа биһи тахса иликпит, онон дьэ бу манна эмиэ салгыы үлэлиэхпитин наада. Дьэ, төрөппүтэ уһуох биһиги хайдах даҕаны детсад үлэлээбэт. Биһи оҕобут бастаан төрөппүттэн заказ ылабыт. Ол заказпытын хайаан да олоххо киллэрэбит. Ол онно төрөппүт үчүгэйдик өйдөөн кыттыспатаҕына, биһиги үөрэппиппит дьиэ кэргэнигэр тархамматаҕына хайдах да үлэ таххабат. Ол иһин бу проблематтан биһиги эмиэ араас саҥа хайысхалаах үлэни көрүөхпүт наада диэммит аһаҕас эйгэҕэ төрөппүт үлэтэ диэн задача турбута. Дальше баран истэххэ, билигин бу ситуациябыт пандемиянан COVID-19 диэн элбэх элбэх уларыйыыга киирдибит. Кыһалҕаттан да буолар биһи информационнай технологияҕа көстүбүт. Бу информационнай технология аһаҕас эйгэ көрүҥэ. Онон биһиги задачабытын эбэн биэрдибит. Информационнай технологияны хас детсад барыта сатыахтаах, педагог барыта манна үрдүк таһымҥа тахсыахтаах диэн. Так, өссө сүрүн үлэбитинэн аһаҕас эйгэҕэ биһиэхэ проблема турбута. Кыра саастаах оҕону бу оҕо төрүөн инниттэн эбэтэр үс сааһыгар диэри биһи золотой возраст диэн ааттыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, оҕо дьиҥ хайдыыта, киһи буолуута барыта бу саастан тутуллар. Өскөтө үс сааһыгар диэри биһи оҕону ииппэтэх буоллахпытына, это упущение на всю жизнь. Онон биһи бу дьэ Сүрүн үлэбит манна төрөппүтү кытта үлэ буолар. Төрөппүт өйдүөхтээх. Өйдөөн көрүн эрэ билигин төрөппүттэрбит оҕолорун үс саастарыгар диэри болҕомто уурбаттар. Кинилэргэ бу этэргэ гаджет, бу компьютер, бу тугу биэрэн баран кинилэр бэйэлэрэ хайдыахтара дии саныыллар. Онтон үс сааһыгар диэри сатаан хаҥарбатах, үс сааһыгар диэри сатаан истэ үөрэммэтэх, дьону кытта баҕа санаатын бу кыайан эппэт оҕо эт-хаан өттүнэн ситэ хайдыбатах буоллаҕына оҕустарыыта наһаа улахан буолар. Оччоҕуна детсадка кэллэҕинэ кэлбит оҕону биһи перевоспитывание ыытабыт. Кинини хаҥаттан атыннык иитэбит. А так үс сааһыгар дылы оҕо киһи быһыытынан хайдар диэн билин уже наука дакаастаата. Урук биэс сааһыгар дылы диэн этэ, билигин үс сааһыгар диэн. Так, дальше биһиги сүрүн задачабыт буолар бу именно образовательный кластер диэн тугуй? Ону хайдах тэрийиэххэ сөбүй? Уонна бу түмүгэ кимиэхэ хайдах тахсан кэлэрий? Детсадтарга бу хайдыы хайдах тахсан кэлиэй? Эбэтэр манна тахсан кэлиэн сөп бу институт сайдыытыгар туох эмиэ суолтаны биэрэрий диэн. Дьэ, участники проекта диэҥҥэ ити программаҕа да көрбүккүт буолуо. Манна бу биһи кафедрабыт психология уонна педагогика кафедрата киирэр. Манна киирэр бу Солусчаан уһуйаан, Солоннааҕы Солусчаан уһуйаан, Мичил Чурапчытааҕы уһуйаан, Манна Төлөй Дириҥҥэ Кустук диэн уһуйаан, Кэнчээри диэн сайылык Кэбээйи улууһуттан биһэ кытталлар. Манна Туллукчаан диэн Чурапчы детсада баар. Уу Чукучук диэн бу чааһынай детсад Дьокуускай куорат детсада баар. Биһиэхэ манна Ньургуһун диэн Харбала диэн Бу Чурапчы детсада баар, биһиэхэ уонна Улыбка диэн Чурапчы детсада баар. Онон бу детсадтар үлэлэрин бу күннэргэ көрүөххүт. кинилэри кытта билсиэххит. Дьэ бу күннэргэ бу сылларга туох оҥоһулунна диэн. Бу сылларга буоллаҕына биһиги оҥордубут бу устааптары устаап диэн саамай биһиги детсадтарга салайар сүрүн докумуоммут дьэ бу устаап хаҥардыллыыта бу иһигэр биир даҕаны кыра запись киириитэ сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар. Аны бииргэ үлэлииргэ биһиги соглашение түһэрсибиппит саҕалааһыммытыгар уонна билиҥҥи кэмҥэ эмиэ хаҥаттан түһэристибит. Аны хас биирдии детсад бэйэтэ салайарыгар локальные акты положения диэн оҥоһуллар. Ол онно детсад аайы тус-туһунан бэйэтэ балаһыанньалаах дьону педсоветка утвердии гынаммыт, ол онон үлэлии олоробут. Бу бырайыакпыт буоллаҕына биһиэнэ саамай сүрүн хайысхата буолар Оҕону детсад саастаах оҕону иитэр-үөрэтэр бу ньыманы суруйан учебно-методическай обеспечение диэн буолар. Ол аата биһиги хайдах үлэлээбиппитин барытын кинигэҕэ айан, суруйан, тиһэн бэлэмнээтибит. Бу үрдээх элбэх улахан үлэни оҥордубут. Бу манна бу киирэн кэлэр аан бастаан биһи модель организации педагогического процесса БДОУ диэн улахан учебно-методическай пособие суруйдубут. Бу манна ааптарыстыбаҕа Михалева Ольга Иннокентьевна киирсэр, тоҕо диэтэххэ кини биһиги научнай руководительбит, бу 2003 сыллаахтан уонна аһаҕас эйгэни республикаҕа эмиэ тарҕатааччы биир баар-суох биһи эмиэ көмөлөһөр киһибит. Уонна бу Сулусчаан детсад үлэтин уопутун хас биирдии иитээччи түмсүүнү хайдах тэрийиэхтээҕин, туох ис хоһоону киллэриэхтээҕин барытын арыйаммыт бу пособиеҕа киллэрдибит. Сөп. Аны бу биир пособиебыт буолла биһиэхэ вариативные модели открытого образовательного пространства. Ити эппитим курдук хас детсад аайы туспа вариативнай модель баар. Ол моделлэри бу эппиэтинэс биһиэхэ творческая группа диэн үлэлиир. Ол творческая группа салайааччылара Сылаҥнааҕы Сулусчаан уһуйааннар бу пособиены оҥорон таһаардылар. Өссө биһиэхэ совместная деятельность детей и взрослых в открытом образовательном пространстве. Ити конспекты занятий суруйууну ыарырҕатабыт, ол иһин онно көмө материал быһыытынан биһиги бу маннык конспекты совместной деятельности Төлөй детсада, Кустук детсада ааптарстволаах оҥорон таһаарда. Биһиэхэ биир үлэ тахсан кэллэ, бу психолого-педагогическая поддержка детей раннего возраста в открытом образовательном пространстве. Манна Ньургуһун уһуйаан эмиэ түмэн бу үлэни барытын бэлэмнээтэ. Так, общественно-государственное управление в открытом образовательном пространстве диэн теманы Мисил уһуйаана эмиэ бэйэтигэр эппиэтинэс ылан барытын хоруйда. Өссө биир тахан кэллэ совместная деятельность с родителями в открытом образовательном пространстве. Бу толлукчаан уһуйааннар эмиэ маны элбэх эппиэтинэстээхтик үчүгэй баайытык пособие хоруйан таһаардылар. Биир пособие аата «Информационная технология в открытом образовательном пространстве». Бу улыбка детсадка эмиэ эппиэтинэстээхтик ылынаннар республикаҕа, Россияҕа бу детсадтар билигин информационнай технологияны хаамай баһылаан олороллор. Кинилэр опыттара манна киирдэ уонна биһиги атын уһуйааннарбыт хайдах онно кыттыһан үлэлииллэрэ эмиэ көһүннэ. Так, бу сылларга биһиги 2003 сылтан хаҕалаан биир уонтан тахса ити ситэтэ суох ахсаанынан ыстатыйа оһорулунна. Бу ыстатыйа суолтата сүрдээх улахан научнай үлэни түмэн российскай уонна международнай таһымҥа холобур билиһиннэрии буолар. Бу маннык научнай ыстатыйаны түмэн Кэбээйи Кэнчээри детсада эмиэ сборник оҥордо. Онон бу студеннарга, бу педагогтарга ыстатыйаны суруйарга сүрдээх элбэх уопут буолуо. Уонна аһаҕас эйгэни суруйуу аан бастаан эн санааҕын хайаан даҕаны ыстатыйаҕа этэҕин. Онон төһөнөн элбэх ыстатыйаны суруйаҕыт да, оччонон элбэх эһиэхэ көмө матырыйаал баар буолар. Эбэтэр бу студеннарга эттэххэ, эһиги курсовой үлэҕит дуу, дипломнай үлэҕит дуу айас бастакыттан хас биирдии параграф ыстатыйа курдук буолан тахсыахтаах. Ол таҕыстаҕына, ону түмэн эһиги уже курсовойу эбэтэр дипломнай үлэни аа-дьуо суруйуоххутун сөп. Сөп. Аны биһиэхэ бу биирдиилээн үлэһиттэр эмиэ түмсүүнэн пособие суруйдулар. Ол курдук соҕусчаан уһуйан үс үлэни киллэрдэ уонна атын даҕаны детсадтарга билигин атын үлэ элбэх. Ону түмэммит биһиги дьэ бу саҥа кэлэр задачабытыгар дьэ бу пособиены салгыы суруйан, бу биһиги үлэбит өссө үчүгэйдик киэҥник өйдөнөр гына тарханыан баҕарабыт. Бу сылларга сүрдээх элбэх үлэ таҕыста. Онно бу Мичил уһуйаан бэйэтин пособиетын манна биһи уктубут. Тоҕо диэтэххэ, кини били 2003 сылтан аһаҕас эйгэнэн үлэлиир. Ол үлэтэ барыта холобур бу задатки, способности, индивидуальность и творческая активность диэн бу кинилэр темалара именно социальнай партнеры кытта үлэлээһин, методическай пособие тахсыыта, Манна киирдэ родительское самоуправление хайда үлэлиэхтээҕэ, школаны кытта хайдах үлэлиэхтээхпитин эмиэ айан суруйбуттара, тиэргэн диэн педагогика автордара ону эмиэ астылар. Онон бу үлэлэр эмиэ барыта аһаҕас эйгэ үлэтигэр киирсэ сылдьаллар. Так, дьэ, маарын эмиэ эппитим бу общеобразовательнай программаны суруйдубут диэн. Бу программаларбыт барыта учредитель нөҥүө утвержден буолбуттара уонна хаама үөрүүлээҕэ диэн холобур бу программанан 19 сыллаахха этэ дуу Чурапчы улууһа аккредитация ааспыттара. Бу аккредитацияҕа бу программалар сөпкө суруллубуттара уонна кинилэр уратылара бэлиэтэнэн үрдээх үрдүктүк сыаналаммыттара. Онон бу биһиги бары уопсай үлэбит түмүгэ эмиэ элбэх үлэттэн таххар. Сөп. Дьэ бу вариативнай модельбыт диэн бу баар. Холобур, Сыланнааҕы Сеустян уһуйаан айыы оҕотун эйгэтэ диэн баар. Бу хахалы тыыннаах эйгэ диэн холобур эмиэ оҕо хатыннык тэриллэр. То есть бу модель иһэ барыта тус-туһунан. Туллукчаан оҕо сайдар эйгэтэ проектнай технологиянан оҕо хатыннык тахсар. Реджио диэн бу итальянскай технологияны уучук-учук детсад олох сахатытан, олох бэйэтэ технология оҥорон таһаарда, ол эмиэ туспа. Здоровый ребенок в здоровом социуме манна парк үлэтинэн Кустук детсада таххан кэллэ. Аһаҕас эйгэнэн детский парк, там, где двери всегда открыты, бу эмиэ наһаа интэриэһинэй. Бу үлэлэри дьэ хас биирдии детсадка эһи хайаан да бэлиэтээн көрүөхтээххит уонна ол үчүгэйин, сүмэтин бэйэҕитигэр туһаныахтааххыт. Дьэ, ити маарын эппитим курдук разработан модель организации педагогического процесса. Бу сүүрбэччэ сыл үлэлээбит үлэбит түмүгүн барытын суруйан таһаардыбыт. Аһаҕас эйгэ диэн уопсай киирбитэр ыраатта 2003 сылтан биһи кэпсиибит, биһи билиһиннэрэбит. Мин Прометейщик детсадка үлэлээн бу технологиябын киллэрбитим. Кинилэр билин да үлэлии олороллор уонна бэйэлэрин үлэлэрин Россияҕа эмиэ таһаардылар. Только манна биһи этиэхпитин баҕарабыт ааптарствоны все-таки хаҕалаабыт дьонунан буолабыт бу Чурапчы улууһа. Онон бу ааптарствоны биһиги патыаннааммыт, бэйэбитигэр хайаан да иҥэриэхтээхпит. Аны бу биһи үлэбит Россияҕа тарханна. Санкт-Петербурга холобур мин Москваҕа Московскай форумҥа бара сылдьан экспертээбитим. Ол онно Санкт-Петербург детсадтара кэлэннэр детское взрослое сообщество диэн кэпсииллэр. Ону эһэх маны хантан ылбыккытый диэбиккэ Толгукчаан диэн детсадтар биһиэхэ кэпсээбиттэрэ биһи ону үтүктэн ылбыт дииллэр. Ол аата биһиги как авторы бэйэбитин Кыайан таһаарбакка сылдьаммыт биһиги идеябытын бу Россия иһинэн элбэх десакка тархаттыбыт. Ол иһин хайаан даҕаны дьэ бу модельбытын биһи бэчээттэтэн, авторскай патыммытын ыламмыт, дьэ дьиҥнээхтик бу Саха сирин пособиета диэн Саха сирин технологията диэн этиэхтээхпит. Манна Габышева Федосия Васильевна быйыл былырыын көссөн этэн турар бу это достояние республики. Эһиги ону Россия бэлэхтээн кэбистигит, хайаан да ааптарскайгытын суруйун уонна көмүскээн диэбит. Онон дьэ биһиги билин үөрэбит, бу үлэбит биһинэ түмүктэннэ. Икки сылы быһа суруйдубут бу Сулусчаан уһуйааны кытта. Манна ааптардарынан ити Ольга Иннокентьевна, Лена Петровна, Светлана Васильевна уонна бүтүн коллектив барыта киирэр. Рецензиятын Белая Ксения Юрьевна диэн биһиги билигин үөрэнэ сылдьар учебникпыт автора, кандидат педагогических наук суруйда. Кини бу үлэни икки сыллааҕыта Московскай форумҥа истэн баран сэҥээрбитэ. Ол сэҥээрэр ис хоһооно диэн кини этэр Сүрдээх элбэх программа баар диир. Бу Россияҕа утвержденные. А как организовать работу биир даҕаны үчүгэй модель суох диир. Онон бу эһи модельгыт бу Россия иһин хамсатыаҕа, эһи модельгыт бу сүрдээх элбэх түмүктээх буолуохтаах диэн суруйун диэбитэ. Дьэ ол суруйбуппутун билигин ыыттыбыт. Аны «Русское слово» диэн учебник издательствотыгар эмиэ рецензияҕа ыыттыбыт. Бэчээттэнэр буоллаҕына ол иһинэн бэчээттэнэн тахсыахтаах. Так. Бу пособиебыт буоллаҕына уратыта диэн бу чиптиис иһинэн биһиэхэ дисциплиналар бааллар. Психолого-педагогическое образование диэн саҥа общеобразовательная программа суруйан айан таһаардыбыт. Бу айан таһаарарбытыгар бу аһаҕас эйгэ участниктарыттан биһиги манна семинар буоламмыт ыйытыы оҥорбуппут. Эһиги биһиги үөрэтэр кадрбытыгар туох саҥаны киллэриэххитин баҕараҕыт диэн. Ол онно билим ФГОС иһинэн үлэлиир үчүгэй дисциплиналар суохтар диэн бэлиэтээммиппит. Уонна бу манна биһиги холобур саха национальнай региональнай дисциплиналарбыт суохтар диэн уонна билиҥҥи бу ФГО-һунан проектирование педагогического процесса диэн бу дисциплина авторскай мин бэйэм дисциплинам буолар уонна авторскайыным бу открытое образовательное пространство детско взрослое сообщество ол иһин бүгүн биһиэхэ үгүс устудьуон бүгүн истэ олорор кинилэргэ мин уже үөрэх курдук ыытабын Бу үөрэх иккис курска киирэр, ол онон кинилэр зачет туттарыахтаахтар, проект суруйуохтаахтар уонна билиҥҥи ФГОС ирдэбилинэн хайдах маннык үлэлииргэ үөрэниэхтээхтэр. Так, дьэ бу биһиги эйгэбит иһинэн араас инновационнай технологияны туттабыт. Бу биир технологиябыт буолар технология развития творческой активности детей диэн мин бэйэм көмүс бу 2003 сылтан саҕалаан үлэлээбит үлэбитин 2009 сылга диссертация суруйан көмүскээбиппит. Ол иһин учуонай степень ылбыппыт. Бу степеммытын ыларбытыгар биһиги Сылан нэһилиэгэ барыта кыттыспыта. Онон дьэ бу технологиябыт научно көмүскэммитэ. Ол кэнниттэн үрдээх элбэх пособие тахсыбыта. Ол пособиеларбытын билигин эмиэ атын детсадтар бу үлэҕэ туттан боруобалаан көрөн сөп эбит диэн түмүккэ кэллибит. Онон бу технологияны дальше биһи тарҕатыахпытын баҕарабыт, үлэҕэ туттуохпутун баҕарабыт. Сөп. Аны хас детсад аайы бэйэтэ туспа технологиялаах. Дьэ ону бэлиэтээн көрөөрүн эрэ уонна дневникити суруйаарын эрэ холобур проектная технология бу маны проектная технология киирбитэ ыраатта гынан баран технология сэдип диэн олох атын технологияны бу толукчаан уһуйаан туттар доруобуйаны харыстааһын технология баар исследовательскай технологиялар бааллар хас детсад аайы туспа технология баар дьэ ону үчүгэйдик студеннарга сүбэлиибин эһиги технологияны арааран көрө үөрэниҥ Личностно ориентированные технологии сүрдээх элбэх. Ханнык детсадка ханнык технология киирбитий, маны эһиилги зачокка эмиэ кэпсэтиэхпит, өссө билсиэхпит. Технология ожидания диэн. Бу үрдээх интэриэһинэй технология, бу именно развитие творческой активности барытыгар үлэлии турар. Так, технология сотрудничества. Бу сотрудничество киирбэккэ эбит эрэ биһи хайдах даҕаны оҕону кыайан сайыннарар кыахпыт суох. Аны игровые технологии. Бүгүн оҕону оонньуунан үөрэтэбит. Дьэ ону хайдах атыннык, урукку занятие курдук мин учуутал курдук үөрэппэккэбин, оҕону дьиҥнээхтик, дьиҥ дьарыгынан, оонньуунан үөрэтиини дьэ хатыахпытын наада. Холобур, бэйэҕит толкуйдаан көрүн эрэ сюжетно-ролевой оонньоторго хайдах курдук уустугуй? Биһи кыттыһыа уохтаахпыт. Биһи киниэхэ халайан биэриэхтээхпит. Оҕо көҥүллээтэҕинэ эрэ биһиги бу оонньууга кыттыһыахтаахпыт. Ону үгүстэр билигин сюжетно-ролевой оонньууну эбэтэр таалыытан биһэллэр, оҕолор оонньуу бараллар. Онтон оҕо дьиҥ дьарыгын маны биһи салайан, биһи би манан оҕону хайыннарарбытын сатыахтаахпыт. Так, араас инновационнай проектар бааллар. Бу проектар буоллаҕына хас десят аайы тус-туһунаннар. Дьэ ол туһунаннары ханнык проект баарын, хайдах мин үлэбэр туһаныам этэ диэн стажер бэйэтигэр эмиэ киллэриэхтээх. Хас биирдии стажер проект суруйуохтаах. Ол проеккытыгар бу биһи алта хайысхабыт эмиэ арыллыан наада. Уонна эһиги бэйэҕитин детсадкыт социокультурнай аналиһыттан таххан хас эбэтэр группа иһиттэн хас проблемалааххытын ол онтон таһаараҥҥыт эһи проект суруйуоххутун наада. Ол проектары уһуруйарга бу детсад проектара эһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Аны бу аһаҕас эйгэҕэ биһи Ранний возраст эбэтэр пренатальный возраст оҕо төрүөн иннинэ ханнык үлэни ыытабытый эбэтэр билигин дьэ бу үс сааһыгар диэри хайдах үлэни биһи хаҕалыахтаахпытый ол ону дьэ бу детсадтар эһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ араас көрүҥнээх үлэ элбэх. Общественно-государственное управление. Бу сорох проектар үлэҕэ ситэ киирэ иликтэр, орохтор наһаа үчүгэйдик үлэлии олороллор. Дьэ ону ким хайдах кыайарынан маны көрдөрүөхтэрэ. Бу уопсайынан общественно-государственное управление диэни салгыы проект хайдыытыгар саамай сүрүн биһиги задачабыт курдук туруордубут. Так, образовательный кластер аһаҕас эйгэ, научно-педагогическое обеспечение в сфере подготовки кадров высшего образования диэн. Ити маарыын этэн таһаарбытым курдук, бу биһиэхэ 2015 сылтан ТИФКИСкэ дошкольное образование диэн профиль киирбитэ. Бу профиль буоллаҕына Сүрүн киириитэ аан бастаан физруктары манна бэлэмниэхтэрин баҕарбыта баҕарбыттар эбит, но только ол оннук кыайтарбат, хайаан даҕаны воспитатель ДОУ диэн ирдэбилинэн бу федеральный стандарт высшего образования ол онон дошкольное образование диэн аһыллыбыта. Биһи уже икки сыл выпустаатыбыт, биһиэхэ сыл аайы отуттуу түөрт оҕо бүтэрэр. Быйыл бу эмиэ аҕыйах хонугунан биһиэхэ диплом көмүскээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьэ бу хайыс үрдүк үөрэх ирдэбилэ эмиэ үрдээн иһэр, уларыйан иһэр. Ол курдук ФГОС стандарт 3 плюс диэн этэ, урут билигин 3 плюс плюс диэн буолла. Ол ирдэбилинэн биһиги психолога, педагогическое образование диэн саҥа хайысха үлэлэттибит. Ол хайысханан первый, иккис курстар үөрэнэ сылдьаҕыт. Ол иһин бу манна дьэ саҥа дисциплиналар бааллар. Психология өттүнэн күүһүрэн биэрдибит. Диагностика дошкольном образовании диэн баар, психолого-педагогическая работа с детьми АВЗ, бу үрдээх суолталаах дисциплина, практикум по обучению грамоте, манна холобур биһиги үөрэтэбит Павлов Яков опытын үөрэтиэхпит, манна биһиги куорат детсада кэскил оҥорон таһаарбыт Каратаев тупсарыллыбыт пособиетынан билиһиннэриэхпит. Гендерное воспитание детей диэн киирдэ биһиэхэ дисциплина. Тоҕо диэтэххэ биһиги сорох детсадтарбыт бу гендернай иитиинэн үлэлииллэр. Туллукчааҥҥа кыыс ол диэн арааран Дьокуускай куоракка Кэскил детсад эмиэ туспа уолаттары туспа группа оҥорор кыргыттары. Ол иһин дьэ бу дисциплинаны биһиги студеннарбыт билиэхтэрин наада. Биһиги киллэрэн биэрдибит саҥа дисциплина психология, педагогика игры диэн дьэ манна күүскэ оонньууну уонна бу ханна да Россияҕа суох дисциплина открытое образовательное пространство детско-взрослое сообщество диэн баар робототехника детском саду, практикум по использованию информационных технологий. Бу дисциплиналар барыта студеннар качественно үчүгэй үлэһит буолуунар диэн биһи толкуйдан киллэрдибит. Онно аһаҕас эйгэ биһиэхэ күүскэ тэҥҥэ үлэлэһэр, көмөлөһөр. Аны быйылгы сылга биһи научная школа социально-педагогическая факультета диэн астыбыт. Биһиги салайааччыбыт Прокопьева Мария Михайловна бу возрастной педагогическая психология кафедратын пединститут профессора, доктор педагогических наук. Манна толкуйдаан баран биһи саҥа тема таҕыстыбыт. Ол темабыт буоллаҕына чэгиэн диэн программаны оҥорон таһаарыы. Билиҥҥи оҕо проблематын биһи ити детсад саастан ситэ оҥоһуллубатах үлэни көрүөхпүтүн сөп ыччаппытыгар. Биһи ыччаттарбыт бэйэлэрин доруобуйаларын мин доруобай буолуохпун диэн баҕаран туран доруобай буолар ыччат аҕыйах. Таҥна сылдьарбыт, бу тугу аһыырбыт, биһи хайдах гынан харыстанарбыт бу биһи ыччаппытыгар көстөр. Ол иһин холобур бу проблема биһиэхэ баар. Детсадтарга формирование ценностей и культуры здоровья диэн бу ФГОС ирдэбилинэн киирэн биэрбитэ, но үлэҕэ киириитэ сүрдээх проблемалаах. Ол иһин буоллаҕына биһиги Ой бото диэн саҥа программа под программа диэн суруйуохпутун баҕарабыт. Бу Ой бото под программа суруйуутугар эмиэ экспериментальный площадка диэн астыбыт. Манна биһи Чурапчы улууһуттан уонтан тахса детсад үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр бу аһаҕас эйгэ кыттыылаахтара бары үлэҕэ киирдилэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр эмиэ доруобуйа диэн сүрүн хайысхаҕа үлэни ыыта сылдьаллар. Аны бу проекпыт билин Саха сирин Министерство образования науки саҥа проект оҥордо «Кейс здоровья» диэн. Ол иһигинэн дьэ биһиги үлэбит эмиэ көстүөхтээх. Онон бу аһаҕас эйгэ ситимэ проект биһиги бу факультет үлэтигэр эмиэ суолтата улахан. Биһи уопсай образовательный кластер буоларбыт быһыытынан биир сүрүн сорукпут развитие творческой активности педагогов диэн. Ол аата кинилэр айар дьоҕурдара хайдыахтаах, ол айар дьоҕур аһыллыытыгар именно бэйэлэрин повышение квалификации работников барыахтаах. Ол иһин бу биһиги кафедра иһинэн, бу детсад институт иһинэн сүрдээх элбэх курстары ыыттыбыт. Ол курстарбыт буоллаҕына, холобур, аһаҕас эйгэ ситимэ диэн авторскай курс ыыппыппыт былырыын. Манна психолого-педагогическое сопровождение детей раннего возраста, манна 194 час диэн фундаментальнай курстар, совместная деятельность детей в условиях реализации ФГОС до эмиэ фундаментальный курс ыыттыбыт, переподготовка воспитателей, воспитатель ДОУ, переподготовка младших воспитателей. Бу маны барытын бу институт базатыгар ыыттыбыт. Ол ыытарбытыгар биһиэхэ сүрүн практическай өттүн ыыттылар бу образовательный кластер кыттыылаахтара бу детсадтар. Онон бу детсад үлэтин, бу детсадтар үлэлэрин биһи студеннарбыт бары олус үчүгэйдик билэллэр. Тоҕо диэтэххэ, практическай занятиелар барыта бу детсадка буолбуттара. Маны таһынан бу биһиэхэ атын детсадтарга эмиэ курс бөҕө буолар. Ол курдук курс ыытарга кыттыһар бу Мичил, Сулусчаан, Улыбка детсадтар бэйэлэрэ эмиэ авторскай курстаахтар, Туллукчаан. Ол авторскай курстара эмиэ бу иһинэн барыта ааһар. Дьэ онон 121 сыллаахха биһиги уопуппутун дьэ өссө дальше российскай уонна международнай таһымҥа таһаарыахпытын наада. Дьэ тугу оҥорон таһаардыбыт диэн достижение новых социальных результатов диэҥҥэ. Бастакытынан бу образовательнай кластер үлэтэ аҥардас бу институкка, детсадка эрэ диэн буолбакка, бу үлэ нэһилиэктэр хайдыыларыгар, бу үлэ бу уопсай Саха сирин экономическай сайдыытыгар суолталаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, то манна киирэн кэлэр дьон детсад тугунан проблематынан интириэһиргиирэ элбээтэ. Манна киирэн кэлэр биһигэ биһиэхэ үлэлиир детсадтарбыт статустара үрдээтэ. Ол курдук биһиэхэ үлэлиир детсадтар бу Саха сиригэр эрэ буолбакка республикаҕа барытыгар биллэллэр. Аны республика иһинэн ыытыллар форумнарга, республика иһинэн ыытыллар туох баар мероприятиеҕа бу биһиги аһаҕас эйгэбит кыттар. Ол курдук бу фестиваль науки диэн ыытылынна икки сылга. Бу икки сылга биһиги 19 19 сыллаахха детсад барыта киирэн кыттан эмиэ биһирэбил ылбыппыт. Быйыл эмиэ кытынныбыт онлайн форманан уонна эмиэ үрдээх ситиһиилээхтик кытыннылар. Атын даҕаны форумнарга быйыл качество образования диэн улахан международный форум буолбута. Бу форумҥа биһиги социальное партнерство диэн секцияны халайбыппыт. Улыбка детсад информационная технология секциятын салайбыта. Онтон атын детсадтар бары секцияларга аһаҕас выступление оҥорбуттара. Аны биһиги манна кытынныбыт Московский международный салон образования. Бу Москваҕа бараммыт иккитэ кытынныбыт. Бастаан 19 сыллаахха баран кыттаммыт, эмиэ аһаҕас эйгэни билиһиннэрбиппит. Онтон былырыыҥҥы статьянан рейтинговай статьянан кыттаммыт эмиэ кыһыл көмүс мэдээл ыллыбыт. Онон биһи үлэбит Россияҕа эмиэ биллэн эрэр, только бу биһи авторскай буоларбытын билиһиннэрэн өссө международнай таһымҥа тахсыахпытын наада дии саныыбыт. Так, бириэмэбитин көрүөххэ. 25. Дьэ, өссө тугу иһитистибит диир буоллаххына, бу Маарын этэн аһарбытым курдук, биһиги кафедрабыт этэргэ диэри эдэр, уопута кыра. Холобур, пединститукка мин бэйэм уонча сыл үлэлээбитим. Онно үлэлээммин уопуппун манна бу саҥа аһыллан эрэр кафедраҕа киллэрэ сатыыбын. Биһиги кыахпыт кыра. Ол иһин бу качественная подготовка кадров диэҥҥэ сүрдээх элбэх суолтаны биһиэхэ көмөнү оҥорор бу аһаҕас эйгэ кыттыылаахтара. Онон биһиги дьарыктарбытын пандемия буола илигинэ бу детсадтарга баран ыытар этибит. Манна баран туох баар дисциплиналарынан биһиги студеннарбыт тэҥҥэ сылдьаллар этэ. Онон бу пандемия бүттэҕинэ иннигитин эмиэ биһиги кафедрабыт иһинэн учебно-исследовательская лаборатория диэн астыбыт. Бу лаборатория иһинэн сүрдээх элбэх үлэ көрүҥэ барыа диэн этэбит. Онон бу задачи следующего этапа диир буоллахха бастакытынан буолар биһиэхэ Инникитин бу үлэбит хайысхатын барытын дальше үлэлиибит. Ордук биһи болҕомто ууруохпут социально бу социальное партнерство, то есть государственно-общественное управление образованием диэн. Бу сылларга оҥорон таһаарбыт учебно-методическай пособиеларбытын, рекомендацияларбытын эбии өссө суруйаммыт бу барыта туохха тахсыахтаах, бэчээккэ тахсыахтаах. Уонна өссө биир баҕа санаабыт бу авторскай права ылыахпытын баҕарабыт модельбитигэр, оччоҕуна биһи инникитин өссө Россия иһинэн бэйэбит үлэбит өссө күүскэ тахсыан наада. Сөп уонна өссө тарханыан наада. Бу этэргэ дылы российскай уровеҥҥа син тахса сатаатыбыт, өссө ону таһаараммыт международнай уровеҥҥа тахсыахпытын баҕарабыт. Сөп. Эрэ хас мүнүүтэ буолла. Аны буоллаҕына мин эһини кытта эмиэ кэпсэтиэхпин баҕарабын. Холобур, эһи ханнык проблеманы өссө истиэххитин баҕараҕытый? Туох уустуктар баалларый? Эһи ыйытыыларгытыгар эппиэттиэм уонна өссө эһиги эппит этиилэргитинэн боппуруоска эппиэттиэҕим. Эрэ, истэбин эрэ. Ыйытыылар бааллар дуо? Холбонуоххутун сөп. Эрэ. Ханнык улуустан хас детсад баарый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Холобур, бэйэҕитин билиһиннэриэххитин сөп уонна ыйытыы биэриэххитин сөп. Хайа, ыйытыы уох да? Сөп, оччоҕуна ыйытыы уох буоллаҕына, сулусчаан уһуйаан хайдаххытый бэлэмҥит да? Эбэтэр 15 мүнүүтэ сынньанабыт дуу? Бэлэммит, бэлэммит Аха. кэпсэтиэххэ сөп. Сөп, чочоҕуна билигин биһи салгыы тыл биэрэбит. Биһиги бу аһаҕас эйгэ ситимэ аан бастаан саҕалаабыт Сулусчаан Солоннааҕы Сулусчаан уһуйааҥҥа. Добрый день, участники стажировочного курса. Марафон курса взяли мы, детский сад Центра развития детский сад Сулусчан села Усункель. Сегодня в нашей программе Рафик, выступают эти мин наши педагоги. презентациябын тохтотон биэрэ. Предоставьте, предоставляю программу стажировочной площадки на, сегодня, на сегодняшний день. Сначала своим выступлением выступит заведующая нашего детского сада Сивцева Елена Петровна. Ее тема называется «Проект взаимодействия с родителями Чололох Олох Терда». Затем вариативные формы открытого образовательного пространства, модель открытого образовательного пространства Аеготун Эйгете расскажу я, методист Светлана Васильевна Платонова. Затем цифровую образовательную среду, электронные игры по произведениям якутских сказок и олонхо для детей дошкольного возраста расскажет руководитель детского взрослого общества Бейберикян Винокурова Людмила Васильевна. Дальше по, будут, будут представлять свои работы руководитель детского взрослого сообщества Табул Трофимова Наталья Николаевна, так, руководитель детского взрослого сообщества Минигиян Семенова Марианна Николаевна и руководитель детского взрослого сообщества Кюнчан Захарова Сардана Григорьевна. Сейчас предоставляю слово заведующей нашего детского сада Сивцевой Елене Петровне. Сөпчөттөн бэйэ сыланаа сылышчаан уһуйаан Хылан нэһилиэгэр историятын саҕалаатахха Эй, тоқта. Организатор. Татьяна Алексеевна, организатор оҥор эрэ демонстрацияҕа киириэхпит этэ. Татьяна Алексеевна, организатор оҥороҕут? Алло. Алло. Иһиллэр да? Бэйэҕин организатор оҥорун эрэ. Кими? Сулусчаан уһуйаан демонстрация экрана. Отключение. Сулусчаан уһуйаан. Аха, тохтон. Ону звукпутун араарыма. Тоҕо араараҕыный? Арый да чэйчи үтэ буолар. Холбоон көрүнэрэ кэлэрдэ. Кэлэ. Кэллэ. Буга э зубуга бар дии. Дьэ, саҥар. Эмиэ выключи. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүн бу стажировочнай площадка кыттыылаахтара. Сөптөтөн бастаан Сыланаа Сулусчаан уһуйаан историятын кылгастык билиһиннэрдэххэ, Сылаҥҥа детсад аһыллыбыта 1966 сыллаахха кып-кыра быычакаайык учаастакка доярка олорор анаан аһыллыбыта. Онтон 1974 сыллаахха бу Уһун Күөлгэ нэһилиэк киинигэр аһыллан, онтон күн бүгүнүгэр дылы үлэлии олорор. Билигин биһи детсадпыт 80 оҕолоох, түөрт группалаах, 32 үлэһиттээх, онтон пет үлэһитэ 13. Биэс күннээххэ уон аҥаар чааска үлэлии сылдьабыт. Сөп. Уоннаттан туох бу Биһи бу экспериментальнай үлэбитин 1995 сылтан аан бастаан айылҕаны харыстааһын диэн теманан үлэбитин аһаҕалаабыппыт. Онтон дьэ бу билигин оттон эксперимеҥҥэ үлэлээн бэйэтэ бииртэн биир таххан иһэн бииртэн биир үчүгэй баҕайытык таххаан салаллаан хэбилиэн диэти аһаҕас эйгэҕэ кэлэммит үлэлии олоробут. Сөп. Оттон бу Чыл мин бу оттон халайааччы буолан баран да буоллар иитээччилэр бары проектаах этилэр, ону токуйдаан-токуйдаан баран оттон төрөппүтү кытта үлэҕэ үлэлээтэххэ хайда буолсугуй диэн мин бу төрөппүттэргэ түмсүү тэрийбитим. Ити буоллаҕына 2014 сыллаахтан. Сөп. Онтон бу түмсүүбүт буоллаҕына аата «Чөл олох, олох төрдө» диэн этэ. Оттон биллэн туран сыаллаах, соруктаах, холобур, сыалбыт буоллаҕына оҕо осону төрөппүтү кытта бу эдэр оҕолору төрөппүтү иитии иитии уоннаттан детсад үлэтигэр чугаһатыы диэн буолар. Уоннаттан биллэн туран бу бу темаҕаттан туох диэххэ сөбүй? Чөл олоххо оҕону бэлэмнээһин биллэн туран оҕо инники олоҕор бигэ акылааты ууруу бу буоллаҕына хас биирдии төрөппүт оттон баҕарар баҕата сырдык ырата буоллаҕа дии оҕото чөл олохтоох үчүгэй киһи буолан тахсыыта. Сөп. Ону биһиги буоллаҕына темаларга араарбыппыт. Бу темаларбыт буоллаҕына биллэн туран холобур сиэр-майгы, доруобуйа, эт-хаан сайдыыта, оҕону үлэлээн үлэнэн сайыннарыы, атаахтатыы содула, дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруола, оҕону дьиэҕэ иитии, бодоруһуу, сыһыан, аймахтаһыыга иитии, төрөөбүт төрүт тылым сөрүүн сүгэй курдук, дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруола, оҕо уонна олоҥхо. Бу түмсүү буоллаҕына оттон сүрдээх этэргэ дылы төрөппүттэр усенан детсадка урут сүрдээх ыараханнык кэлэллэртэн мунньах диэтэххэ ол иһин булана бу проегы оттон туох диэн чэ ток-шоу курдук хайда эрэ оонньуунан арааһынай тус-туһунан көрүҥнэринэн киллэрэн ыытыахха дуу диэн толкуйдаан киллэрбиппит киллэрбиппит уонна буллартан бу түмсүүгэ кытталлар биллэн туран төрөппүт, иитээччилэр, общественность уоннаттан идэлээх дьоннор үлэһиттэр кими баҕарар ыҥырар биһи манна кытаннардыбыт. Сөп. Онтон дьэ бу манна биһиги араһынай холобур көрүҥнэри киллэрэбит, киллэрдибит. Онно төрөппүттэри була аан бастаан бу биллэн туран туох ыытан ыҥырыы ыытабыт. Ыҥырыыбытыгар буола боппуруостарбытын суруйталыыбыт уонна онно холобур хороҕор төрөппүттэри кытыннарар буоллаххына төрөппүттэрин эмиэ бэйэлэрэ туспа бэлэмнэнэн, иитээччилэр бэлэмнэнэн, бу боппуруос сүнньүнэн дьэ түмсүүбүтүн ыытыыны хаҕалыыбыт. Холобур, тиэмэ хаамыытыгар көмө боппуруостар, видеосюжеттар баар буолаллар. Уонна бу холобур видеосюжеты буоллаҕына манна иитээччи холобур уулуссаҕа да сылдьан, ыалга да сылдьан, тэрилтэҕэ да сылдьан боппуруостары биэрэр. Бу түмсүү туһунан бэйэтин сыалынан-соругунан аатынан. Онно булан оттон сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар төрөппүттэр уонна ким барыта боппуруос биэрдэхэ бэйэлэрин санааларын аһаҕастык үчүгэй баҕайытык видеоҕа уһултараллар уһуллаллар уонна ол ону биһиги бу темабытыгар киллэрэн төрөппүттэргэ түмсүүгэ көрдөрөммүт ол тула кэпсэтиини аһаҕас санаа атастаһыыларын ыыталаатыбыт. Аны туран буоллаҕына, бу түмсүүлэргэ үксүгэр ыалдьыттары ыҥырабыт. Бу ыалдьыттарбыт буоллаҕына, холобур, манна элбэх оҕолоох төрөппүттэр, тэрилтэ салайааччылара, эбээлэр, эһээлэр, общественниктэр кытталлар. Эмиэ бу түмсүү тугун тематынан, ис хоһоонунан ыҥырталыыбыт. Манна биһи ыытабы холобур сценканан иитээччилэр сценканан араас холобур боппуруостары оонньоон көрдөрдүлэр. Холобур дорооболоһуу диэн. Бу дорооболоһуу буоллаҕына сүрдээх уустук уустук уустук. Холобур 12 быраабылалаах дорооболоһуу. Ол дорооболоһууну булана хас бу биирдэ иитээччилэр бэйэлэрэ хамсаан-имсээн туттан-хаптан хаҥаран кини бу төрөппүттэргэ эмиэ үчүгэй баҕайытык көрдөрөллөр. Ол курдук сөптөөх тиэмэ ис хоһоонунан ити киллэрэр сүрдээх интэриэһинэй эбит уонна сүрдээҕин ылыналлар уонна кырдьык даҕаны манныгы киһи хороҕор билбэт, хайаабат диэн эмиэ сүрдээҕин интэриэһиргээбиттэрэ. Сөп. Манна буоллаҕына оттон арааһынай оонньуулары киллэрэбит. Холобур, тобул оонньуулара диэн. Манна холобура Сардаана үс куопталаах уонна икки дюппалаах. Таҥаһын араастаан уларытан кэттэҕинэ хас көстүүм буолуой диэн боппуруос туруорааччыбыт итэ ээ ол эмиэ кыттыылаахтарга ону холобура алта көстүүм буолар диэн буолааччы. Сүбэ холбуката ыытыллар. Манна хаһаайкаҕа сүбэ холбуката арааһынай холобур билбэт да сүбэлэрин иһин истэннэр үөрэн-көтөн сүрдээҕин ылыммыттара. Манна холобур буоллаҕына, хороҕор буоллаҕына ити иһит суйарбытыгар боростуой наар химияны эрэ туттуохтаах курдук саныыбыт. Онтуйбут холобур пищевой соданан сүрдээх боростуойдук уйан биһээччибит. Ол оннук курдуктары боростуой да сүбэлэри иҥнэри киллэрэбит. Оҕо хаҥаларын киллэттиибит. Бу манна иитээччилэр бэйэлэрэ оҕо хаҥатын, үчүгэй баата хомуйбут туохтарын киллэрэллэр. Эбэтэр төрөппүттэр бэйэлэрэ үрдээн бэлэмнэнэн кэлэннэр иннэ үчүгэй баата оҕо хаҥатыгар кэпсээннэр күллэрэн үөрдэн ыытааччыбыт. Сөп. Аны туран буоллаҕына бу темаларбытыгар хөп түбэһиннэр хоһоон ааҕыытын эмиэ тэрийэбит. Ис хоһоонунан төрөппүттэр да этэллэр, иитээччилэр да этэллэр, ыытааччы даҕаны хоһоон бэйэтэ. Аны туран буоллаҕына дьэ саамай уустук биһиэхэ аҕалар түмсүүлэрэ буолар, аҕалар төрүт кэлээччилэрэ суох. Ону биһиэхэ ороҕо биир бириэмэҕэ отучча аҕа кэлэн манна үөрдэн-көтүтэн, сүрдээҕин кыттан, интэриэһиргээн сорох-сорохтор кырдьык детсады да көрбөтөх дьоннор киирэннэр детсады көрөн, төгүрүччү сылдьан, кэпсэтэн, кыттан, үөрэн-көтөн сүрдээҕин барбыттара. Ону кэлэр сыллар кэлэр туохтарга иннинэн сүрдээҕин кэлэр буолбуттара холобура. Сөп. Уонна манна биһиэттэн кыракый брошюралары иҥи оҥороммут төрөппүккэ сүбэ-ама курдук биэрээччибит. Холобур, бу оҕом тоҕо кыайан саҥарбатый диэн боппуруостарга аһа, итинниктэри холобур оҥороммут, бэчээттээммит биэрэн ыытааччыбыт. Сөп. Уоннаттан киһи хаҕаланыытыгар аамыстан биһи тохтор хаҕалыытыгар чэйэпитиэлаан төрөппүттэри эмиэ хайдара бурдук дьиэтээҕи остановка оҥорон курдуктары ыыталаан. Сөп. Аны специалистары ыҥырыы диэҥҥэ холобур буолан биһи манна сүрдээҕин үчүгэй баҕайытык туһаммыппыт диэн сүрдээҕин кыттыбыттара диэҥҥэ уонна наһаа элбэх боппуруостары биэрбиттэрэ. Холобур, төрөппүт күн аайы балыыһаҕа баран, күн аайы бырааһа баран көстүбэт, ол иһин бу балыыһа үлэһиттэрин ыҥыраммыт биир тиэмэни ыыппыппыт, манна санаа тастаһыытын, манна буоллаҕына сүрдээх холобур, закаливание диэни этэ-хааны эрчийиини, поливитаминнары ханныгы иһиэхтэрин баҕараллара. Буорби наһаа даҕаны постоянно уорбинан элбэх баайы диагноз турар дии ол ону игин дьэ арааран үрдээн тириһиргээн аны манна киис боппуруоһун үрдээҕин туохтук киэҥник ырытан киэҥник интэриэһиргээн ыйыталаспыттара хорохоттор бу манна мин үрдээҕин туһанарым оттон биллэн туран хаһыаттар кинигэлэр холобура буоллаҕына ити Туохха Кыым хаһыакка үчүгэй баайы Аргуновтар диэн ыаллар 65 сыл устата олорбут Кэбээйи олохтоохторо бааллар этэ. Ити олору киллэрэммин олору киллэрэн туох холобур оҥороммун кинилэр санааларын этэн истэ холобур тиэрдэн кэпсээн Киллэрбитим. Холобур булан оттон дьол диэн тугуй сүрдээх боппуруостук ыйыппыттар. Ону була холобур Николай этэр: "Төһөнөн элбэх оҕолоох да элбэх дьоллоохпун дии. Оҕолоохпун даҕаны элбэх дьоллоохпун" диэн сүрдээх боростуойдук үчүгэй баҕайытык эппиэттээбит. Киһи иһин элбэҕи толкуйдуон сөп дии. Онтон кэргэнэ Графина була оҕолорун оҕолорум эрэ этэҥҥэ сырыттынар Уонна оттон оҕо үөрбүт хараҕын көрөр саҕа дьол суох диэн. Ити хайда эрэ ити этэргэ хороҕор кинилэр киһи хороҕор итинник судургутук, үчүгэй баҕатык, чуолкай баҕатык эппэт. Оннук этэн кинилэр хайда эрэ ис хоһооҥҥо иһигэр үчүгэй баҕайытык киирэр. Хаһыаттан ыстатыйалар туһалыыллар, видеолар туһалыыллар итини. Сөп. Ол курдук. Бу маннык кытта ыаллара кэрийэ сылдьан сүрдээҕин бэйэлэрэ санааларын видео сюжетка сүрдээх туһалыыр эбит. Уонна ол ону ырытыы, ону үксүгэр дьэ күлээччилэр итинник ровно санаа, итинник хамсаныы, итинник түгэннэр биһиэхэ үксүбүтүгэр баар диэн эмиэ ис хоһоонун сөп кэпсэтэн барааччылар. Сөп. Дьэ уоннаттан холобур итини булланы ити элбэх паайаны ааттаталаабыппын мин барыта холобур биһиги биир эрэ дьарыкка киллэрбэппит илиэрэ барытын көрөн тус-туһунан темаларынан көрөн тус-туһунан киллэртиибит. Сөп. Дьэ уоннаттан мин бу түмүгэр эһиэхэ биир үрдээх үчүгэй хоһоону ааҕан түмүктүөхпүн баҕарабын. Төлкөнү түстээһин диэн Николай Сафонов Сылаас итии сыһыаныҥ, сыллаан-уураан ыларыҥ оҕоҕор кыыма иҥиэ, олоҕор уоту биэриэ. Оҕобут кэпсиирин сэргээһин, олоҕу өйдүүргэ иитээһин, сүрэҕин баҕатын арыйыы, сүбэһит буоларга аанаһыы. Үлэнэн иитэри сыаналааҥ, үлэҕэ сыһыарар буолуҥ, атаахтатан ииппит оҕон адьас эйигин ахсарыа суоҕа. Ити курдук оттон бу биһиги түмсүүлэрбитигэр хайаан да сөптөөх хоһооннорунан түмүктээн саҕалаан ыыталаатыбыт. Хоһоон сүрдээҕин кини кылгас гынан баран сүрдээх үчүгэй чуолкай баҕайы ис хоһоонноох буолар диэн мин эмиэ хоһоону сүрдээҕин интэриэһиргиибин. Сөп. Дьэ бу хоһоонунан мин ити туохпун түмсүүм үлэтин үлэм ис хоһоонун түмүктүүбүн. Уонна баҕар ким эмит ыйытыылаах дуу? Ыйытыы бар дуо? Елена Петровна иһитиннэриитин истибит курсаннар стажировочная площадка Ити киирэн олорор ыалдьыттар. түмсүүлэри буллаҕына биһи ыйга иккитэ ыыттыбыт. Постоянно элбэҕи сатаан ыыппаккын хайдах да бэлэмнэниитэ эҥинэ түмсүүгэ холобур ыйга иккитэ былааннаан ыытабыт. Ыйга иккитэ. Вчера вопрос суох буоллаҕына, иккис темабытын халҕыыбыт. Иккис темабыт вариативные формы открытого образовательного пространства, модель открытого образовательного пространства айыы оҕотун эйгэтэ. В новых условиях с изменением статуса дошкольного детства успешная социализация зависит от взрослых в стенах детского сада, где дети получают первый опыт широкого эмоционального практического взаимодействия со взрослыми и сверстниками. Модель дошкольного образования – открытое образовательное пространство айыы оҕотун эйгэтэ, в котором образовательная деятельность ведется через деятельность детско-взрослых сообществ, является вариативной работой взаимодействия с ребенком, целью которого является развитие творческой активности детей дошкольного возраста. Открытое образовательное пространство – это пространство, где под руководством воспитателя занимаются дети от 3 до 7 лет. Созданы условия для развития индивидуальности ребенка и воспитания в нем уважения другому человеку. Основными механизмами реализации являются организация центров активности ребенка, детско-взрослых сообществ. Основной подход образовательно-воспитательного процесса – это воспитание в детях самостоятельности и инициативы, ответственности и гуманного отношения к себе и другим. Субъектом, ведущим средством и формой воспитания является любой вид деятельности, которую ребенок может выполнить относительно независимо от взрослого самостоятельно. Организация воспитательно-образовательной работы предусматривает создание условий для различных видов деятельности с учетом возможностей, интересов и потребностей самих детей, педагогов и родителей. Чтобы реализовать основную цель программы, создана открытая пространственно-предметная развивающая среда, где дети свободно перемещаются и по своему желанию выбирают понравившуюся им деятельность. На основании положения об организации детско-взрослых сообществ функционирует 11 сообществ, которые определяют работу по комплексно-тематическому принципу. Дети знакомятся с традициями, предметами быта, произведениями искусства и литературы. Руководителями являются воспитатели. Воспитатели выполняют две функции – функции воспитателя и руководителя детско-взрослых сообществ. Детско-взрослое сообщество Сүүтүкчээн руководителем является Ноева Анна Гаврильевна. Основной вид деятельности – шитье, работа с бисером, проводится слушание художественных произведений, словесные дидактические игры, используются материалы по шитью бисером из цветных тканей и ниток. В сообществе Дьүкээбил руководитель Макарова Евдокия Николаевна детям предоставляется возможность рисовать, проводится наблюдение за живой и неживой природой, целевые экскурсии, дети работают с различными материалами по рисованию. В детско-взрослом сообществе Бэйбэрикээн руководителем является Винокурова Людмила Васильевна, проводится слушание народных сказок, национального эпоса Олонхо, скороговорок, художественных произведений, развитие устной разговорной речи. В сообществе Күөрэгэй руководитель Макарова Любовь Юрьевна проводится слушание музыки, разучивание песен, музыкальные игры. В сообществе Минигиян руководитель Семенова Марьяна Николаевна дети играют в национальные спортивные игры, занимаются физкультурой. В детско-взрослом сообществе «Кустук» руководитель Макарова Ольга Дмитриевна дети занимаются театральной деятельностью, проводятся слушание рассказов, художественных произведений, словесные и дидактические игры. Так. В детско-взрослом сообществе «Табул» руководитель Трофимова Наталья Николаевна проводятся дидактические, логические, познавательно-исследовательские игры. В сообществе «Айтал» руководитель Никифорова Надежда Афанасьевна дети занимаются развитием выразительных движений, постановкой танцев. В сообществе «Умелые ручки» руководитель Матвеева Айталина Дмитриевна дети занимаются аппликацией, знакомятся разными видами бумаги, проводятся целевые прогулки, дидактические игры, используются различные виды для аппликации. В сообществе «Леготехника» руководитель Васильева Матрена Вячеславовна проводится ознакомление с леготехникой, робототехникой, дети занимаются конструированием. В сообществе Кунчан руководители Захарова Сардана Григорьевна, Дичковская Любовь Григорьевна проводится наблюдение за живой и неживой природой, слушание классических произведений, словесные дидактические игры. Дети занимаются тестопластикой, рисованием, продуктивными видами деятельности. В образовательную деятельность включены народные сказки, олонхо, загадки, рассказы, былины, эпосы, национальные виды игр, капсагай, вольная борьба, астана и подвижные игры. Знакомство с окружающей действительностью ребенка изменяется в зависимости с изменением времени года с якутским календарем Кюнджелхавндара, где отмечаются основные календарные дни времени года. В образовательном процессе используется деятельностная технология, где ребенок развивается с учетом своих возможностей, интересов и потребностей. Образовательная деятельность в сообществах проводится в индивидуальной и групповой форме. Ой, Так. Основным критерием благополучной деятельности сообществ является эмоциональное и физическое состояние детей. Образовательная деятельность строится на Сейчас запустим видео, подождите немножко. Хаҥаҕа сүтэн хаалла Ой, кэлиэ билигин аһа. Основным критерием благополучной деятельности сообществ является эмоциональное и физическое состояние детей. Образовательная деятельность строится с учетом принципа интеграции образовательных областей в соответствии с возрастными возможностями и особенностями воспитанников. Да? Хорошо. А? Барбатта. Марианна. Кинигэ көстүбэт да? Видео көстөр да эһиэхэ? Көстүбэт. Ох, көстүбэт. Елена Петровна Книжевата көстүбүтэ дии. Барбата дии. Пока все видео барбата хата. Дальше бардык демонстрация. Олох да баран хааллым. Ага, хорошо. Связь куһаҕан. Так, дети по выбору занимаются в сообществах. Руководители по своим интересам, способностям выбирают вид детской деятельности. Шитье, лепка, рисование, движение, музыка, экспериментирование и игры. На каждый учебный год совместно с участниками составляют совместный план работы. Совместная образовательная деятельность предполагает индивидуальную, подгрупповую и групповую формы работы с детьми и осуществляется как в виде совместной образовательной деятельности, так и в ходе режимных моментов и самостоятельной деятельности детей. Руководитель становится ребенку наставником, консультантом в деятельности, партнером в игре. Во время совместной образовательной деятельности задачей педагога является помощь и поддержка ребенка в определении замысла, в выборе материала, отборке средств, в совершении системы действий, достижении результатов. Руководители совместно с участниками разрабатывают проекты и рабочую программу на каждый год. Ведут дневники наблюдения, в которых фиксируются и анализируются формы, методы и приемы работы с детьми, изменения в развитии детей. Открытость деятельности позволяет своевременно реагировать на изменения образовательных потребностей социума, привлекать социальных партнеров для качественной организации образовательного процесса. Во взаимодействии учреждений и семьи приоритетными становятся задачи по обучению родителей разнообразным средствам и способам современного образования, таких как вовлечение родителей в деятельности, как прямых участников, организаторов детской деятельности и посредников народной культуры. Нами введена такая новая форма работы, как разработка и подписание общественно-образовательного договора между руководителем сообщества и родителями и учителями. Договор является документом выявления запросов и потребностей детей и родителей. Родители в виде заказа образовательных услуг отмечают направление работы педагога с ребенком. Важнейшим условием модели является создание развивающей среды, которая, во-первых, обеспечивает возможность совместной деятельности детей и, во-вторых, является основой проявления индивидуального творчества каждого ребенка. В целях реализации индивидуальных интересов, склонностей и потребностей дошкольников предметно-пространственная среда обеспечивает право и свободу выбора. Это создает условия для общения воспитателя с каждым ребенком. Развитию творческих способностей детей организованы специальные полуфункциональные помещения и комнаты детско-взрослых сообществ, музыкальный и физкультурный зал. Каждое пространство насыщено материалами, позволяющими ребенку прожить тот или иной интерес. Переходы в пространство сообществ свободны. Ребенок без ограничений ходит по всему детскому саду и посещает выбранное сообщество. Мотивом заниматься выступают естественные потребности детей. Пространство максимально насыщены разнообразным развивающим материалом с учетом возрастных и личностных особенностей детей, где ведущей формой обучения является деятельностный подход. Это включение детей в учебно-познавательную деятельность позволяет обеспечить усвоение материала в зоне ближайшего развития, создание благоприятных условий для раскрытия природных сил и способностей ребенка, его саморазвития и самореализации. Наряду с этим проектом Наряду с этим проектом с 2013 года работает проект «Педагогический патронат», нацеленный на определение формы и содержания организации педагогического сопровождения патронатной службы детей раннего возраста на основе деятельности детско-взрослых сообществ. Основной функцией является оказание патронатных услуг на дому. Патронатная служба ведется на дому по плану работы для детей от 2 месяцев до 1,5 лет. Педагоги посещают на дому один раз в месяц детей патронатной службы. Ведется табель посещаемости и дневник наблюдения, в котором педагоги изучают и обобщают развитие детей. Эффективные формы общения с детьми являются игровые формы работы, беседы, консультации, ведение дневника наблюдений. Содержание тематического планирования исходит из желаний и запросов родителя и фиксируется в итогах наблюдений за детьми. Наблюдение за детьми на дому способствует к выявлению индивидуальных особенностей и круга интересов ребенка. На основе анализа обобщается информация об уровне развития ребенка, планируется направление индивидуальной работы. Сотрудничество осуществляется в работе руководителей сообществ и учителей начального среднего звена, формы сотрудничества со школой, совместные родительские собрания, театрализованные представления учащихся школы, консультации руководителей сообществ, анкетирование родителей, экскурсии в школу, посещение занятий учителями в детский сад, дни открытых дверей, участие в научно-практических конференциях, башаринские чтения. Наш педагогический коллектив, учитывая все возможности и интересы, потребности каждого ребенка, и особое внимание уделяет к охране и укреплению физического и психического здоровья детей, а также обеспечивает эмоциональное благополучие ребенка, способствует профессиональному развитию педагогических работников, создает условия для участия родителей в образовательную деятельность. Спасибо за внимание. А? Есть вопросы к моему выступлению? Это у нас идет диагностика организации и проведения мониторинга профессиональной деятельности педагогов, анализ аттестации и образования. И самое большое внимание уделяем наполняемости детско-взрослых сообществ, где воспитатели, руководители заполняют табель учета детей и оценивается посещение детей. Вот уровень развития творческой активности детей по критериям детско-взрослых сообществ. Здесь руководители делают отчеты 2 раза в год, в декабре и в мае месяце. Это мониторинги развития детей по критериям детско-взрослых сообществ. Здесь уже идет творческой, показатели творческой активности ребен, ребенка, по критериям детско-взрослых сообществ одного ребенка. Так. На этом я заканчиваю свое выступление. Есть вопросы к моему выступлению? Если нет, то идем дальше. Сейчас перед вами выступит руководитель детского взрослого сообщества Винокурова Людмила Васильевна. Видео барыта көстөр этэ. Оҕолор хамсыыр. Эни көстөр ини. Нарьяна коридорга тахсыма. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, биир идэлээхтэрим. Мин Винокурова Людмила Васильевна диэн диэн буолабын. Онно буола билигин бастаатымны үлэлиибин уонна өссө бу Бэйбэркээн түмсүү салайааччытынан үлэлиибин. Ону бэйэм түмсүүм туһунан кэпсиэҕим. Түмсүүбэр бастаан хайдах аҕалаан үлэлээбитим мин тон кылгас соҕустук кэпсии сатыаҕым. Онтон биһи ити инники истибиккэ курдук биһи бу детсад 2003 сылтан үлэбит хамнас үлэбит олох тосту уларыйан атыннык үлэлээн киирэн барбыппыт. Онно бу аһаҕас эйгэ оҕону иитии диэн айыы оҕото диэн программанан үлэбити аҕалаабыппыт. Ол үлэлиирбитигэр биһиги холоруун бу бас иитээччилэр бары били түмсүүлэрин арахсарбытыгар арааһынай проектары талыы буолбута. Оннуттан ким туох талааннааҕынан, туох сатабыллааҕынан бары бэйэлэрин хайысхаларын булуммуттара. Онтон мин былааны оччолорго били нуучча тылын остуоруйала нуучча нуучча остуоруйаларынан наар маннык инсценировка, драматизация туруорбун наһаа сөбүлүүр этим. Ол иһин улаханнык дьэ ону-маны толкуйдуу барбакка бу саха остуоруйаларын ылабын диэбитим. Онтон арай саха остуоруйаларынан дьарыктанаары гыммытым Хахам тыла сүрдээх ыарахан эбит, остуоруйаларбыт ис хоһоонноро эмиэ наһаа ыарахаттар эбит. Тоҕо оннук диэтэххитинэ буолла биһиги көлүөнэ наар нуучча норуотун остуоруйаларынан, фольклорунан иитиллэн кэлбиппит. Ол иһин буолла бу саха норуотун бэйэбит остуоруйаларбыт наһаа ыараханнык ылынар эбиппит дии санаабытым. Оннуттан бу туох саха остуоруйата педагогическай потенциала улаханнык үөрэтиллэ илик дии санааммын, дьэ бу теманы үлэлээн бардым. Наһаа элбэх кинигэлэри ааҕан, литературалары ааҕан, ырыттан, син оттон оҕолорго сөптөөх диэн остуоруйалары таҕаммын, программа оҥостоммун үлэлээн киирэн барбытым. Онтон бу үлэлээбит кэмнэрбэр бастаан үлэлиирбэр бу эйгэ, эйгэ тэриммитим. Бастаан иһин биир оҕо тутан-хабан, бэйэтэ хараҕынан көрөн, истэ илиитинэн таарыйан, таарыйдаҕына булан түргэнник ылынар диэммин. Эйгэ тэрийбиппэр бу үчүгэй баҕайы балаҕан туппуттара манна детсадпар. Онно саха наара ороно, саха остуоллара, олоппосторо уонна таһалгы саха иһиттэрэ, туох саахымат сөрүөлэр, кылтан сөрүөлэр мин барыта тэриллибиттэрэ. Онтон ол курдук үлэлээн бараммын наһаа хас да сылы быһа үлэлээттим. Онтон остуоруйам буоллаҕына туох холон кэпсиирбэр маннык ньыма туттабын. Өбүгэлэрбит остуоруйаны кэпсиир ньымалара дьэ онно биһи бэйэбит молчаливая технология диэн ааттыыбыт. Ону холорун былыр биһи өбүгэлэрбит ыарахан үлэ кэнниттэн кэлэн киэһэ дьэ көмүлүөк оһох тула олорон остуоруйалаһаллара. олоҥхолууллара уонна бу остуоруйаны кинилэр хаһан баҕарар күнү быһа кэпсииллэрэ үһү, үксүн буоллаҕына эбээлэр кэпсииллэрэ. Мин ол ньыманы туттаммын холобур бу үлэлиир кэммэр оҕолор иллэҥ кэмнэригэр кэпсиибин, дьарык кэмигэр кэпсиибин, сыттахтарына эмиэ кэпсиибин. Онно сылдьан онно тугу да ыйыппаппын игин, онно оҕолор сылдьан эрэннэр наһаа элбэхтэ иһиттэхтэринэ иһин биир оҕо өйүгэр хаалар эбит дии саныыбын. Уоннаттан биир манна арааһынай ньымалары көрдөөммүн, остуоруйаны билиһиннэргэ арааһынай ньымалары көрдөөммүн, оттон маннык бэйэм араас ньымалары оҥоро сатаабытым. Холобурун туох маннык искэ оҥорбутум, онно биэс остуоруйаны оруоллаах хаҥараммын, музыкалаах, тыастаах-уустаах гына оҥорбутум. Уонна хааман Бөтүрүөнү үлэһиттэрэ. тэбис-тэҥҥэ харалаллара ыйдахпааччы. Аны саамай сөбүлээн туттар тугум ньымам буолла телевизор, мас телевизор. Манна бу презентация көрөн ааһыаххыт. Уу, Ол Татьяна телевизор Макарова. буолла телевизорга биһиги уруһуйдааммыт холуй киинэ оҥоробут. Били остуоруйа сүнньүнэн. Ону оҕолор бэйэлэрэ маннык эргитэ-эргитэлэр кэпсэ били тирэх схема курдук буолара онтугайбыт сөп. Ону эргитэннэр кэпсииллэригэр туһаналлара наһаа үчүгэй этэ. Оннуттан бу остуоруйаны холобурун оҕолор хайдах ылыммыттарын билэргэ уустук. Биһи оҕолорбут буола кыра буоллахтара дии. Ону буолла туохтан көрөбүн холорун. Оҕолор бэйэлэрин мин холорун оҕолору хайаан даҕаны бостуруйта кэпсээн эбэтэр оруоллаах оонньоторго хайаан даҕаны боруолу толорон иин диэбэппин. Оҕо баҕатын баҕатын чугуйбун. Ону оҕолор холорун бу остуоруйаны хайдах ылыммыттарын билэрбэр итинник этэн ааспытым курдук туохтан көрөбүн. Оҕо хайдах бэйэтин бу тугуттан диэххэ сылдьар Холорун сороҕор уруһуйга сылдьар дии. Онно ол остуоруйаны уруһуйдаан таһаарар. Хатаан кэпсээбэт кымааны уруһуйдуур. Сорох оҕо буллаҕына наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Сорох оҕо буллаҕына дьэ пластилинынан остуоруйа геройдарын оҥорон баран онтукатын наһаа үчүгэйдик оруоллаах оонньуур. Эбэтэр буоллаҕына, холору маннык биһи остуоруйа туруорабыт, саха норуота остуоруйатын. Дьэрэкээн оҕолор диэн остуоруйа туруорбар биһи бэйэ билэргэ курдук бу саха остуоруйаларыгар геройдар наһаа аҕыйахтар. Ону бу дьэрэкээн оҕолор остуоруйаҕа чэ түөрт эрэ герой баар. Ону оҕолор былааны бу группа сылдьар оҕо баты кыттыан баҕарар. Инньэ гынаннар бэйэлэрэ оруол толкуйдууллар. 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 Ону хаамай холорун бу манна былааны киһи холорун хатаан оруол буолбат оруоллара бааллар. Тоһо наара ороҥҥо тоһоҕо хаайдах тоһоҕо буолабын дииллэр, уулаах иһит буолабын дииллэр, сордоҥ балык буолабын дииллэр. Онтон биир оҕом олох даҕаны мин ынах ааҕа ньирэй ааҕа буолабын диэтэ. Ону мин саҥардаты ньирэй ааҕа буолан гынан хайдах оонньоору гынаҕыный диибин. Ону уолум буоллаҕына этэр мин маннык алаа моҕус киирэн истэҕинэ аан айаҕар сытыам буоллаҕына кини миигиттэн иҥнэн охтон хаалар хаалыы буоллаҕа дии диир. Онтон кырдьа хайаабыт кини хаамай сүрүн оруола эбит олох даҕаны. Алаан оһоҕуннара сөп холорун оннук оруоллары бэйэлэрэ толкуйдааннар үчүгэй баҕайытык таһаараллар этэ. Анна аны ол остуоруйабар ээ ол остуоруйабар буоллаҕына бүтэһигэр алаан оҕуһу кыайан бараннар оһуохайдаппытым онно оһуохайдыылларыгар холорун оҕолор тылларын бэйэлэрэ эмиэ айбыттара. Холор итинник наһаа элбэхтик дьуһуннук үллээтэххинэ иһин биир оҕолор хайдах ылыналлара көстөр эбит дии саныыбын. Сорох оҕо буоллаҕына наһаа интэриэһинэй. Холор биир кыыһым була бу абааһы кыыһа наһаа мөлтөх дьүһүннээх дии, онтон наһаа санааргыыр. Уонна этэр, Людмила Васильевна бу абааһы кыыһа холорун наһаа куһаҕан дьүһүннээх гынан баран бэйэтин дойдутугар хаама кыраһыабайдара буолуо дии диэн. Холорун итинник эмиэ хайыр оҕолор бааллар этэ сүрдээҕин. Ону бұл саха историялара бу сүрдээн толкуйдаталлар дии саныыбын. Холорун үчүгэй үөдүйэн диэн остуоруйаҕа үчүгэй үөдүйэн куһаҕан ходьугур наар били тугу да гымматын иһин таһыйан тахсар. Аны биир уолум этэр Ити куһаҕан хотугур тоҕо тугу да үлэтин оҥорбото буолуой диир. Ону этэбин, тоҕо инньэ дии санаатыҥ, холобур инньэ диигин диэппэт, наар убайа кэлэн кырбаан таххар дии кинини диир. Онон үлэтин да диэри өттө буолла кырбыы оһох этэ диэн. Ону холобурун биһин оҕо аһыныыта көстөр буолла холобур манна аһыныгас буолара. Дьэ итинник онтон ол курдук чэ хайаан бараммын мин оччолорго олоҥхону олох ылыммат этим. Онтон 2013 сылга Эбристева Обутова Арчылаан Туйгун диэн олоҥхо либреттатын туруорбутум. Онно был оскуола оҕото, детсад оҕото, улахан дьоно төрөппүттэр иһин кыттыбыттара. Ол онтон ыла хайдах иһин сэҥээрэммин кэнники бэйэм да билбэппинэн аны олоҥхоҕо киирдим. Олоҥхо киирэн баран 2014 сылтан оҕолору бу бөлөҕүнэн олоҥхону толорууга кытыннарабыт. Ону була холорум бу мин биир олоҥхону билиһиннэрэргэр хайаан да мээнэ ыллын да олоҥхолоппот буоллаҕыҥ дии. Олоҥхо тыла ууһа тыла-өһө сүрдээх уустугун бары билэбит уонна ырыатын даҕаны киһи мээнэ киһи кыайан ыллаабат. Инньэ гынаммын аны бэйэм оттон бэйэбин этэргэ дылы хайыннаран диэммин наһаа элбэх курстарга игин сылдьабын, оттон бу ырыа матыыптарын игин үөрэтэммин, оҕолорбун өссө олоҥхолуурга үөрэттим. Ону үөрэтэрбэр оттон эмиэ наһаа элбэх матырыйааллары оҥостубутум. Онно туох онтон оҕолорум буолла бу конкурстарга араас таһымнаах конкурстарга барыта кытталлар. Холорум биһи бэйэбит улууспут иһигэр бастаан Түөлбэ олоҥхото диэн конкурс баар этэ. Онтон кэнники билигин уларыйан Ноо дэтэн Чуопчаарах Чуопчаарах диэн буолбута. Биһи ол конкурстарга эмиэ үрдээн кыттабыт уонна наар инники миэстэҕэ сылдьабыт. Уоннаттан республиканскай Олоҥхо дойдутун оҕото, оҕото конкурстарга эмиэ балай да кытынныбыт, элбэх ситиһиилээхпит. Оннуттан араас конкурстарга эмиэ кыттабыт. Ону таһынан өссө мин бу чабырҕаҕын чабырҕахха үөрэтэбин. Чабырҕахха эмиэ оҕолорбун конкурстарга кытыннарабын, эмиэ наар бириистээх миэстэлэри ылабыт. Онтон дьэ бу олоҥхону иҥин билиһиннэрэрбэр, остуоруйаны билиһиннэрэрбэр анааммын мин араас оонньуулары оҥордум. Онно ол иһигэр буола бу электроннай оонньуулары оҥордум. Ону бүгүн мин эһиэхэ бу электроннай оонньууларбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Иһин биир биһиги оҕо детсадка сылдьан оҕобут саамай сүрүн дьарыга оонньуу буолар. Аха, оонньуу нөҥүө оҕо быдан чугастык ылынар диэн. Билигин бу биир былаана туох оонньуохха диэн улахан оонньуу оҥорбутум. Бу оонньуубар буоллаҕына туохтары киллэрдим бу. Таабырыннар киирбиттэрэ, өс хоһоонноро, так саха историялара уонна олоҥхо. Ону билигин бу таабырыннары арыйан көрдөрүөм эрэ. Холобурун бу таабырын таайтарабын, ону маннык туохтара тахсан иһэллэр ойуулара. Бу маны оҕолор наһаа сөбүлээн оонньууллар. Маннык элбэх таабырыннардаахпын. Онно холобурун бу өс хоһооннорум маны эмиэ маннык бу атас тугур атах тостоор аҕал диэтэх антах хайыһар мэ диэтэх Иилин үллэн хаалбыта. Иэдэ тиэмэҕэ батта. Ээ, маннык эмиэ хас тохтор бааллар. Уонна оттон бу дьэ остуоруйабар киирэбин. Маны холом Нэдьэ тиэм иилэтэ үллэн хаалбыт тиэм. Ээ, манна хас даҕаны остуоруйаны бу киллэрдим. Уонна оттон биһиги бу фугуһунан хас да хайысханан үлэлиибит диэн батта. Ол иһин былаан холобур манна бу так туох киллэрэбин, ахсааны эмиэ киллэрэбин. Олорун бу Бэбэрикээн эмээхсин оннук мэччиалаһанын баран иһэн бу алтыс бэккини көрбүт диэн, онно буоллаҕына биэс тойон ыҥырыала көтөн кэлэллэр диэн бу. Онтон тойон ыҥырыала элбэхтэр дуу, сибэккилэр дуу, хаһынан элбэхтэри, хаһынан аҕыйахтарый диэн сөп. Онтон бу эмиэ тойон ыҥырыа тиийэн кэлэр, бары төһө буолалларый диэн эмиэ оонньуубут. Уонна Манна холобур бу Бэйбэрикээн эмээхсин биэс ынахтаах сарсыарда ынахтарын тахсыбыта икки ынаҕа бааллар, хас ынаҕа суоҕуй диэн. Үс ынаҕа. Бэйбэрикээн эмээхсин биэс ынахтара төрөөбүттэр эмээхсиҥҥэ хас ньирэйдэммитий? Биэс ньирэйдээх. Бэйбэрикээн барыта хас сүөһүлэммитий? Маннык холобур. Маннык оонньотобун. Ээп, аны былаана бу Таал-таал эмээхсин устуоруйа киирэбит. Таал-таал эмээхсин охтон мууска хам сыстан баран мууһу, күнү, былыты, тыалы, таас хайаны кытта кэпсэппит. Хас айылҕа көстүүлэрин кытта кэпсэппитий диэн. Эмиэ маннык эппиэтэ тахсар. Таал-таал эмээхсин ыҕыйата толору уулаах охтуутугар ыҕыйатыттан уутун аҥара тохтон хаалбыт. Төһө уу хаалбытый? Маннык кидьэттим. Бу манна була бу манна бу наһаа үчүгэй остуоруйа баар куобахчаан диэн. Э куобах туһунан остуоруйа. Онтукан бу билигин көстүбэт дии. Дьиҥэр манна буоллаҕына бэйэн маннык анимация бу хамсыыр. Ону буоллаҕына оҕо бэйэтин маннык хамсата-хамсата кэпсиэхтээх бу остуоруйаны. Ээ бу мантыка эмиэ кыайан аһыллыбата ити. Аны була билигин бу олоҥхоҕо киирдим холобур. Олоҥхо оонньуулара бааллар, манна олоҥхо викторина. Олоҥхо хас дойдулааҕый диэн, ону барыта манна тахсан иһэр эмиэ бу. Үөһэ дойду кимнээх олороллоруй? Бу олоҥхону толорор киһини ким диэн ааттыыбытый? Олоҥхо сорукка сылдьар киһи ким диэн ааттанарый? Тыа иччитин аата, маннык курдук баран иһэр бу. Улуу ойууннардаах, айыы доҕоттордоох ханнык дойдуну, үөһэ дойду, үс дойдуну туох ситимниирий? Ааллык мас хас салаалааҕый? Аны бухатыыр хахалана тэриллэ, бухатыыр сиригэ туттар саата, уһун сытыы быһах. Маннык бу туохтары кытта билиһиннэрий? Ээп олоҥхо ханнык бырааһынньыгынан бүтэрий диэн олорон ыһыаҕынан Аны буолла бу Үчүгэй Ньургун Боотур олоҥхонуттан бу детсад оҕолор иһин биир билиһиннэрии буолар дии. Онно анааммын эмиэ маннык Оҕон Сонохандаан бу олоҥхо геройдарын билэргэ анаан. Сонохандаан тоҕус былас суохтаах кэрэ дьүһүннээх кимий диэн. Онон бу Туйаарыма Куо алта былас суһуохтаах Айталы Куо. 88 ааҕар албасы тоҕус халлаан тоҥут аҕыс халлаан арчыһыта айым сурулаҕан бухатыыр курдук буулаҕа көрүҥнээх биэс биэс былас биэгиэр биллээх үс былас үөрбүт түптээх Кыыс Ньургун диэн бухатыыр кыыс айылдан үөскээбит түтүм тэллэх тупта түптэ кутуру түүрчэ кыламаан тыҥырахтаах бэрдэ кыптыый сарын кытаҕас тарбах бары билэрбит курдук кыыс кыскыйдаах анны курдук олохо геройдарын маннык оонньуулар. Онно була бу Батастаан Баатырга эмиэ оонньуу баар. Батастаан Баатыр кимтэн көмө көрдүүрүй? Аан Лаччын Хотун диэн кимий? Батастаан Баатырга таҥаһын охсуһар тэрилин кимнээх оҥорон биэрэллэрий диэн. Маннык. Онтон салгыы атын оонньуу. Өссө атын оонньуубун билин билиһиннэриэм. Сыа барда. Бу олоҥхо бухатыыра диэн. Холон биһиги иһин биир бу детсадка олоҥхо туһунан билиһиннэрэр буоллахпыт онно наамын оҥордум бу. Холон дьэ бу биһи бухатыыр манна көрөбүт диэн бу. Бухатыыр хайдах көрүҥнээҕий диэн. Тимир килиэ куйахтаах, бу тимир дапсылардаах, бэйэтэ көрүҥэ бу быыппастар кылчыҥнаах, биэс былас биэгэр биирдээх, алта былас биэгэр сарыннаах, баараҕай көрүҥнээх бухатыыр киһи диэн холорун билиһиннэрбит. Онтон дьэ бу кини эдэр кыра эрдэҕиттэн бэйэтин этин-сиинин эрчийэн күүстээх буоларга бэлэмнэнэр. Атыырбыт дьэ сүрдээх күүстээх бу тайах кыылы таныгыттан сиэтэр, бөрөнү бөртөлөөҕүттэн сиэтэр күүстээх уоттаах бу быстар былчыҥнаах, баараҕай ытыстаах диэн холоон билиһиннэрэбит. Аны буолабыт сытыы харахтаах, сымса буолар диэн уонна бу кини ох аанын ытарыгар сүрдээх илиитэ күүстээх буолуохтаах, бэйэтин бу күүстээх эрэ киһи мээнэ киһи ох хаанан сатаан ыппат, күүстээх уохтаах эрэ киһи хаанан ытар диэн холоон билиһиннэриэххэ сөп. Бу бухатыыр киһи дьэ наар айыы дьонун араҥаччылаан, күн дьонун көмүскээн наар абааһылары кытта охсуһар уонна наар били кыргыттары уоралларын кыргыттары быыһыыр диэн куруутун кыайыылаах тахсар диэн өйдөбүллээх. Аны бухатыыр буола хайаан даҕаны аттаах диэн, ата суох бухатыыр суох диэн өйдөбүл холобур маннык. Бля, Аны була манна эмиэ оонньуулары киллэрбитим холорун бу бухатыыр киһи таҥаһыгар-сабыгар туттар тэриллэригэр Маны бу охсуһууга кэтэр дуулаҕа бэргэһэ диэн, бэргэһэлээх диэн. Бу буоллаҕына сэриигэ туттар дьэ куйах куйах куйахха халана тэрилэ куйахтаах диэн. Бу куйаҕы буоллаҕына мастан уонна тимиртэн оҥороллор диэн холор куйах туһунан быһааран кэпсиим. Манна буолла бу илиини уонна атаҕы хаххаланар дапсы диэн эмиэ көмүскэнэр таҥас көмүскэнэр таҥастардаах эбит. Онтуката буолла муохтан эбэтэр тимиртэн оҥоһуллар эбит диэн. Эп, аны буолла бу охсуһарыгар туттар дьэ туттар сэптэрэ диэн. Ону манна холонон бу оҕолоро ахсааҥҥа сыыппараны билэргэ эмиэ үөрэтиэххэ сөп. Ол иһин манна бу сыыппараны киллэрдим. Бу хаалаах диэн, онтон буоллаҕына бу буоллаҕына эмиэ уһун тимирдээх, кылгас мастаах кылыс диэн охсуһар тэрил эмиэ аны билиһиннэрэргэ диэн. Уонна хайаан да бу быһахтаах буолар, быһаҕа кыымнаах. Батас диэн батаһа эмиэ бу батаһа буоллаҕына эмиэ тимирэ арыый кылгас буолар эбит. Охсууга туттуллар тэрил. А уонна сүллүгэс диэн. Сүллүгэс эмиэ мастан эбэтэр тимиртэн оҥоһуллар диэн холобур эбэтэр бу өргөстөөх үҥүү диэн охсуһууга туттуллар үҥүү эмиэ туттар сөп диэн. Эп аны буолла дьэ бу манна көрөргүт эмиэ дорҕооннору билэргэ диэн Онно буолла бу туох манна буоллаҕына бухатыыр кубулунар кыыллара уонна көтөрдөрө диэн манна э кубулунар көтөрдөрө. Холорун бу тойон кыыл хотой буолан кубулунар эбит. Эбэтэр буола бу мохсоҕол буолан кубулунар эбит. Уонна бу кини сордоҥ балык буолан кубулунар эбит диэн эмиэ биэрии. Ээ аны атын оонньуулар эмиэ Билигин өссө атын оонньууну көрдөрүөҕүм. олоҥхо кыыһын туһунан оонньуу. Манна эмиэ олоҥхо кыыһын билиһиннэрэрбэр холобур манна бу олоҥхо кыыһа хайдах курдук кэрэтин көрдөрөр ойууну киллэрдим. Холобур кэрэ кыыһы олоҥхоҕо маннык ойуулаан көрдөрөллөр дии. Аҕыс сиртэн сандааран көстөр, сандааран көстөр саһарҕалаах сирэйдээх, 9 саат сиртэн тупсан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах, бу хамсыыр хара хаастардаах, обуйуктаах уостаах, бэтэркэй имнэрдээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит диэн. Уонна бу кыыс оҕо наһаа үчүгэй кыраһыабай баайа таҥастардаах, сахалыы таҥастардаах, онно эмиэ манан бойууна билиһиннэриэххэ сөп. Э, ой, мальчики, Онтон бу дьэ былыр өбүгэ аҕаттан кыыһы саха кыыһын олох төрдө буоларынан сибээстээн үрдээн маанылаан атаахтатан иитэллэр эбит. Ону ону холорун көрдөрөргө маннык эмиэ хартыынаны киллэриэххэ сөп. Холорун маннык диэххэ сөп маны. Так, сииктээххэ силлэрбэккэ, хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ силлэрбэккэ, аһыынан саппакка, саарбаҕа саһыаран, кискэ кистээн, хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит диэн ойуулаан кэпсиэххэ сөп холорун манна бу. Уонна кыыс бу кыыс билиһиннэрэргэ холорун быйылын баттаҕа суох диэн ааттыыбыт дии. Ол ону эмиэ билиһиннэриэххэ сөп. Аны буоллаҕына дьэ бу кыраһыабай кыыс Пожалуйста, микрофоммутун ыраабат доо, туох да иһиллибэт. Тэбис тэҥҥэ хаҥалар олорон наһаа мэһэйдиир. Оҕолор хаҥаларын баас хайаан холбоомон эрэ. Онтон була бу дьэ хайаан даҕаны бу кыыспытын абааһы уола уорар, уоран илдьэ барар. Бу дьэ суһуҕото сулбу тардан ылаат ат самыытыгар бараҕаат аллараа дойдуга субурус гынан хаалла диэн. Онтон дьэ бу бухатыырбыт абааһыны кытта охсуһа абааһы кытта охсубут буолбута. Да нет, вообще Да. Онтон дьэ бу бухатыыр, айыы бухатыыра кэлэн бу кыыспытын быыһаан ылбыт ылла диэн холоон бу саха кыыһа ээ быыһаан ыллар. Онтон манна бу хартына ээ ойууну тоҕо киллэрдин диэтэххэ, бу саха кыыһа олох төрдө буоларын диэн эттим онно ыал буолуохтаах, дьиэ-уот туттуохтаах уонна туох диэххэ сөбүй бу саха ууһун кэскилэ буолар диэн диэн холобур быһаарабын бу ойууна. Эп онно манна салгыы буоллаҕына бу эмиэ ойуулар ээ оонньууну оҥордум. Холорун бу оонньуу мин бу оонньуу нөҥүө мин бу саха кыыһын таҥаһын билиһиннэрэбин. Маны баттатахха бу халадаай ырбаахы диэн. Ону була маннык. Онтон манны хаһыаччыктаах. Буттаах сонноох. Бу дьабака бэргэһэлээх уонна этэрбэстээх. Оннук бу. Уонна оттон уопсайынан маннык бу наһаа үчүгэй бу электроннай оонньууларынан элбэх өссө ээ тохтооруй өссө биирбит хаалар өссө били бырастыы гына. Уопсайынан тохтоон эрэ. Аны манна туох баар барба. Ити саамай главнайбын аны онно кэлсиппит. Бу манна өссө бу кэнниттэн кыыс киэргэллэрэ кэлиэхтээхтэр. Кыыспыт дьаһаамай кыыспыт киэргэллэрэ холорун бу илин-кэлин кэбиһэр, кэлин кэбиһэр, бөҕөхтөрө ытарҕалардаах уонна бастыҥалаах диэн. Холорун бу барыта кыыс таҥнар таҥаһа уонна киэргэлин билиһиннэрии. Ээ, манан оттон бу мин кэпсээммин эмиэ бүтэрэбин, бүтэрдим. Туох эмит ыйытпат буоллахха баһаалыста ыйытын. Ону маннык диэтиэхпин баарын хоһоон буолан хону үөрэтэргэ арааһынай оҕолору үөрэтээччибин мин. Хатаан хаҥарбат игин оҕолор олоҥхолооччулар. Холорун биир уолу холордоон эттэхпинэ туох улахан бөлөххө сылдьан биир да түмсүүгэ тохтообот этэ. Арай биирдэ өйдөөбүтүм, били оҕолор олоҥхолуулларын сэҥээрэн мин түптүгэр үрдээн олорор эбит этэ. Ол иһин ол уолу бэйэтэ була олох хата хаҥарбат саҥатын кыһыы-кыһын истибэт оҕото этэ. Онтон боруобалааммын кылгас олоҥхо тылын үөрэппитим. Арай уолум ол олоҥхо тылын үчүгэй баатык ылынан киирэн барбыта. Онтон эһиилгитигэр буоллаҕына уопсай састаапка кыттан, куонкуруска кыттан олоҥхоһут бөҕөтө буолан тахсыбыта. Ону этэбин бу олоҥхо уопсайынан биһи оҕолор биһи бэйэбит төрүппүтү эппити хааммыт ириҥэ сылдьар буолан быһыылаах оҕолор үрдээҕин олоҥхо тылын уонна ырыатын олох ыарырҕаппакка ылыналлар. Уоннаттан өссө этиэхпин баҕарабын, холобур мин бу олоҥхолообут наһаа наһаа уһуннук элбэх баар хас сыл аайы оҕо бөҕөтүн таһаарабын. Оҕолорум оскуолаҕа салгыы бараннар сорох оттон Лия Степановна, Степановна Сивцева диэн эмиэ кини олоҥхонон дьарыктанар учуутал баар. Кини салгыы үөрэтэр, ол гынан баран син биир барыларын кыайан хаппат. Ону билигин үс үс бөлөҕү илдьэ сылдьар. Барыта мин, мин мантан детсадтан олоҥхолоон тахсыбыт оҕолор. Ээ, уоннаттан биир оҕом буоллаҕына соҕотоҕун олоҥхолуу соҕотох олоҥхолуу сылдьар. Ким Сандаара Васильева диэн. Аха уоннаттан атын оҕолорум эмиэ олоҥхолуохтарын наһаа баҕараллар гынан баран Лия Степановна хатаан иһин биир барыларын кэлэн олоҥхолоппот буоллаҕа дии. Ол иһин оттон биир сыл оҕолорбун батыһааммын первый класска таххаммын эмиэ олоҥхо салгыы үөрэтэ сылдьыбытым били төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн. Онтон онно эмиэ оҕолорум сүрдээҕин ол гына салгыы барбатым, тохтообутум биир ыһыл үлэлээн бараммын. Хайдах эрэ иһин биир үлэлиирбэр ыарырҕаппытым ол иһин тохтообутум. То уонна туох бу олоҥхобутунан биһиги бу олохтоох нэһилиэкпит эмиэ үрдээн кыттабыт оҕолорум оҕолорум да кытта били олоҥхо күнэ диэн күннээхпит дьибэт онно постоянно биһи бу оскуола оҕолорун кытта куруутун оскуола оҕолорун кытта тэҥҥэ кыттабыт кулуупка игин куруутун кыттааччыбыт диэтиэхпин баҕарабын Остон олоҥхону үөрэтэр үөрэттэххэ наһаа ыарахана суоҕа эбит дии санаатым. Чэ, туох да ыйытыы суох буоллаҕына, болҕомтоҕо тэһин баһыы ыларым. Добрый день, уважаемые участники стажировочной площадки, коллеги. Меня зовут Трофимова Наталья Николаевна. Я воспитатель и руководитель сообщества «Тобол» познавательно-исследовательская деятельность. В нашем сообществе дети занимаются экспериментально-исследовательской деятельностью, проводят опыты и эксперименты, проектную деятельность, дидактические, логические игры и задания. Темой моего проекта является развитие познавательной активности детей дошкольного возраста посредством экспериментально-исследовательской деятельности. Что же такое познавательная активность? Познавательная активность – это готовность и стремление ребенка к усвоению знаний, приобретению опыта и различных умений. Это стремление проявлять инициативу, самостоятельность, готовность выполнять определенные действия для достижения результата. Опираясь на труды отечественных педагогов, таких как Подьяков, Куликовская, Савгир, Исакова, мы пришли к выводу о необходимости углубить работу с детьми по формированию их познавательной сферы, включить дошкольников в осмысленную деятельность, в процессе которой они смогли бы обнаруживать все новые и новые свойства предметов, их сходства и различия. И наша задача не подавлять ребенка указаниями, правилами и соз а создавать условия для самостоятельного нахождения ответов на свои вопросы. Почему и как, чтобы у детей вызвать интерес к исследовательской деятельности. Что такое исследовательская деятельность? Исследовательская деятельность – это особый вид интеллектуальной творческой деятельности на основе поисковой активности и на базе исследовательского поведения. Это активность ребенка, направленная на постижение устройства вещей, связи между явлениями, их упорядоченность и систематизацию. Для решения обозначенной выше проблемы мы определили следующую цель. Способствовать развитию познавательной активности, интеллектуально-творческого потенциала личности ребенка посредством развития его исследовательских способностей. В соответствии с поставленной целью были определены задачи. Это создание предметно развивающей среды, сформировать у детей умения и навыки исследовательского поиска и сформировать способность самостоятельно применять полученные умения и навыки. Наша работа по организации экспериментальной исследовательской деятельности с детьми дошкольного возраста строилась из следующих принципов. Это открытость образовательного пространства, индивидуально ориентированное обучение, принцип деятельностного подхода, принцип свободы выбора и природосообразности. Исходя из этого, при организации исследовательской работы с детьми нужно соблюдать определенные правила. Учить детей действовать самостоятельно и независимо, избегать прямых инструкций. Не сдерживать инициативу детей, не делать за них то, что они могут сделать самостоятельно. Не спешить с вынесением оценочных суждений, помогать детям учиться, прослеживать связи между предметами, событиями и явлениями и формировать навыки самостоятельного решения проблемы исследования, а также самим делать выводы. Формы работы делятся на совместную деятельность с детьми, деятельность с педагогом, самостоятельную деятельность детей и совместную деятельность с семьей. Структура познавательной активности детей старшего дошкольного возраста можно выделить на блоки: мотивационно-потребностный, регуляторный, деятельностный, результативный, рефлексивно-оценочный. Блоки, в свою очередь, делятся на компоненты. Основными компонентами я выделяю познавательные активности. Можно выделить такие, как любознательность, познавательный интерес, самостоятельность, инициативность и познавательную позицию. На основе изложенной структуры познавательной активности нами были выделены такие критерии, как предметная направленность, действенность, которая предполагает использование знаний, полученных на занятиях, в практической деятельности и в своей повседневной жизни. Избирательность, означающая количественный обхват познавательной деятельности. Эмоциональность, выражающаяся в проявлении ребенком своего отношения к познавательному материалу на занятиях. И сосредоточенность, выражающаяся в степени проявления произвольного внимания в процессе учебной деятельности. На основе критериев проводятся диагностики. Мы проводим диагностику по методике Юркевич, познавательная потребность дошкольников и изучение любознательности, а также методика «Маленький исследователь» Прохоровой. Также составлен план работы с родителями, в котором целью является ознакомление родителей с работой сообществ, участие родителей в формировании познавательно-исследовательского интереса и развития детей. План выполнен, составлен по месяцам. Далее. Основой является организация развивающей среды. Это одно из условий решения задач опытно-экспериментальной деятельности в детском саду. Предметная среда окружает и оказывает влияние на ребенка уже с первых минут его жизни. Для развития экспериментальной деятельности детей была создана развивающая среда, в котором имеются различные виды материалов, необходимые для проведения тех или иных опытов. Материалы все расположены в доступном для детей месте, а также имеются правила безопасности и правила поведения в сообществе. Дидактический компонент представлен схемами, таблицами, моделями с алгоритмами выполнения опытов, книгами, энциклопедиями, атласами. Имеется картотека опытов, опытов по возрастам детей. Для поддержания интереса детей уголок периодически пополняется новыми материалами, позволяя им вновь воспроизводить опыт, утвердиться в своих представлениях. Для развития воображения, творческого мышления, к исследовательской деятельности создаются различные коллекции, лэпбуки. Дети с огромным удовольствием выполняют опыты с объектами неживой природы. Также мы сделали самостоятельно кейс исследователя для того, чтобы было удобно проводить опыты где угодно. В кейсе имеется все необходимое для проведения опытов. Он мобильный, его можно взять с собой на улицу, на прогулку. Детям очень нравится чемоданчик, с которым они чувствуют себя настоящим исследователем. Я хочу показать этот кейс. Ага, кейс. Вот такой кейс. Манна иһигэр туох баар наадалааҕы угуохха сөп. Бу кейска холобура биһиги билигин үүнээйи диэн темаҕа сылдьабыт. Ол тема тематынан былаана бу манна картотекатын укпуппут. Бу манна буоллаҕына схемата, моделя, ханнык опыты оҥоруохха сөбүн оҕолор бу мантан бэйэлэрэ ылан туттуохтарын сөп. Уонна буоллаҕына наадалаах луупата, сиэмэтэ, бу манна песога, почвата, туга микроскоба, Холобура, оҕо туттуон сөптөөх, чинчийиигэ туттуон сөптөөх материалын барытын бу маннык кейс оҥостон угуохха сөп уонна буоллаҕына бу кейсы тус-туһунан холобура теманан уларытан иһиэххэ сөп. Атын тема кэллэҕинэ билигин үүнээйи, онтон аныгыскы темабыт холобура таас туу ууду буоллаҕына ол онон туохтааммыт уларытан иһиэхпитин сөп эбит. Так. В связи с этим созданы благоприятные условия для исследовательской деятельности детей, где ребенок чувствует себя ученым, исследователем, а взрослый является партнером, соучастником деятельности, что позволяет ребенку проявлять собственную исследовательскую активность. Наши опыты чем-то напоминают детям игру. Они необычные, а главное, дети все проделывают сами, самостоятельно рассуждают, рассматривают, обнаруживают, пытаются объяснить увиденное, фантазируют. В процессе проведения опытов задействован каждый ребенок. Дети самостоятельно задумывают опыт, сами продумывают его ход и распределяют обязанности между собой. Сами выполняют опыт и делают необходимые выводы. В самостоятельном экспериментировании детей особенно ценно то, что эта деятельность не задается заранее в виде той или иной схемы, а строится самими детьми по мере получения ими новых сведений об объектах. При этом педагог выступает не в качестве наставника, а равноправным партнером, соучастником эксперимента. Это позволяет ребенку проявлять собственную исследовательскую активность. Таким образом, можно сделать вывод, что правильная организация экспериментальной исследовательской деятельности имеет развивающий потенциал. С ее помощью у дошкольников совершенствуется познавательная активность, умение самостоятельно осуществлять поиск знаний, анализ факторов, соотносить их с выдвинутыми предположениями, а также делать выводы. Познавательная исследовательская деятельность способствует развитию активизации познавательной и творческой деятельности, развитию самостоятельности и активности личности. Система работы, проведенная по развитию познавательной активности детей через экспериментирование в совместной деятельности, доказала свою состоятельность и эффективность. Совместная деятельность по развитию детского экспериментирования во всех видах и формах является необходимым условием успешного становления личности дошкольника, развитию познавательной активности и интереса, воспитания потребности к целостному восприятию окружающего мира. Спасибо за внимание. На этом у меня все. Ага. Остановите. Остановите. Добрый день, участники стажировочной площадки Меня зовут Семенова Марьяна Николаевна, работаю инструктором по физической культуре. В настоящее время в законах Российской Федерации о физической культуре и спорте и об образовании отражены стратегические направления в области образования и воспитания детей, развития и совершенствования охраны и укрепления здоровья, свободного развития личности и полноценного физического и психического развития ребенка по возрастным категориям в соответствии с требованиями современного общества. В дошкольном возрасте интенсивно развиваются физиологические двигательные функции, укрепляется фундамент здоровья ребенка и развитие физических качеств, необходимых для эффективного участия в различных формах двигательной активности и подвижных игр, что в свою очередь обеспечивает будущее здоровье человека как биологическое, так и психологическое. Национально-региональный компонент в системе образования и воспитания является богатым духовно-интеллектуальным ресурсом, способным обеспечить устойчивость, надежность, перспективность. Народная игра – средство обучения и воспитания, сохраняющее свою исходную и наиболее ценную функцию, обеспечивающую самообразование ребенка. Всестороннее развитие приобщение игрок к традиционной игровой культуре естественнее всего происходит через участие в играх. Народные подвижные игры являются традиционным средством педагогики. Испокон веков в них ярко отражался образ жизни людей, их быт, труд, национальные устои, представления о чести, смелости, мужестве, желание обладать силой, ловкостью, выносливостью, быстротой и красотой движений, проявлять смекалку, выдержку, творческую выдумку, находчивость, волю и стремление к победе. Таким образом, данная проблема актуализирует поиск новых форм путей использования и внедрения народных подвижных игр, физическое воспитание и обуславливает выбор темы исследования якутские национальные игры как способ физического развития детей дошкольного возраста. Целью является развитие физических качеств детей дошкольного возраста посредством якутских национальных игр. Задачи – Анализировать состояние проблемы физического развития детей дошкольного возраста, изучить психолого-педагогическую литературу физического развития детей дошкольного возраста, определить влияние якутских национальных игр в физическом развитии детей дошкольного возраста, разработать методические рекомендации по физическому развитию детей дошкольного возраста. Принципы моей работы. Принцип открытого образовательного пространства предполагает вовлеченность всех субъектов образования в определение и реализацию основных целей и задач образовательной среды, открытость учреждений к нововведениям. Принцип оздоровительной направленности. Целесообразность проведения любого педагогического мероприятия или воздействия необходимо рассматривать с позиции здоровья каждого ребенка. Принцип разностороннего развития личности. Любое физкультурное мероприятие должно комплексно решать задачи умственного, нравственного, эстетического, экологического и трудового воспитания. Принцип гуманизации и демократизации. Данный принцип предусматривает свободное право выбора педагогом наиболее результативной и эффективной системы средств, форм и методов воспитания. Принцип индивидуализации предусматривает не только учет психологических особенностей того или иного ребенка, но и улучшение природных задатков, воспитание новых положительных качеств, способностей, целенаправленное изменение при необходимости типологических особенностей нервной системы. Принцип сознательности, активности и самостоятельности предусматривает опору на сознательное и активное отношение ребенка к своей деятельности. Принцип постепенного повышения требований. Основное условие это принцип заключается в постановке перед ребенком и выполнением все более трудные задания и в постепенном увеличении объема и интенсивных нагрузок. По федеральному государственному стандарту предусматривается 5 областей общего развития ребенка. И как показано в моем сообществе, идет интеграция 5 образовательных областей. Художественно-эстетическое развитие, познавательное развитие, социально-коммуникативное развитие, речевое развитие и физическое развитие. Прилагаю примерный план работы на месяц, интеграцию образовательных областей детско-взрослого сообщества Минигиян, в которой годовой план работы строится по комплексному тематическому плану детского сада. Месяц Кулун Тутар значение месяца игры и прогулки на свежем воздухе, Цель – повышение двигательной активности, пробудить в детях желание быть ловкими, быстрыми, выносливыми, как наша якутская лошадь, проведение игр и соревнований. Задачи – развитие физических качеств, развивать кругозор, мышление, внимание, уверенности в своих силах. Применяемые игры – ат сүүрдүүтэ скачки, тоҕус былас суһуоҕу өрүү, плетение косичек, ат буолан сырсыы на перегонки, халбас хара атын мини оседлай лошадь, кулун кулурустуур жеребенок, кыһыланыы, тоҥ хаарынан сырсыы сүүрүү. Методами и приемами являются словесные, наглядные и практические. На таблице показана классификация национальных игр по формированию физических качеств детей и подбор национальных подвижных игр, которые формируют такие физические качества, как ловкость, быстрота, выносливость, гибкость, равновесие и сила. Критериями являются физические качества, психические качества, так внимание, воля, смелость, воображение, воспитательные критерии. Это ответственность, сотрудничество, сотрудничество со взрослыми и сверстниками, инициативность и самостоятельность. Как видите, обследование дети подготовительной группы это промежуточные исследования по комплексной программе физического воспитания для дошкольников образовательных учреждений Республики Саха-Якутия и Кончари. Здесь показаны в процентном соотнесении детей в подготовительной группе 6-7 лет. Виды упражнений: бег на 30 метров, бег на 500 метров, челночный бег, прыжок в длину с места, метание мешочка с песком, метание набивного мяча, сгибание, разгибание рук, подъем туловища из положения лежа, тест на гибкость. И в заключение хочу сказать, национальные игры вызывают активную работу мысли, способствуют расширению кругозора, уточнению представления об окружающем мире, совершенствованию всех психических и физических процессов, стимулирует переход детского организма к более высокой ступени развития. Игровая ситуация увлекает и воспитывает ребенка. В национальных играх много познавательного материала, содействующего расширению сенсорной сферы ребенка, развитию его мышления и самостоятельности действий, а также в них много юмора, соревновательного задора, движения точны и образны, часто сопровождаются неожиданными веселыми моментами, заманчивыми и любимыми детьми считалками, они сохраняют свою художественную прелесть, эстетическое значение и составляют ценнейший, неоспоримый игровой фольклор. На современном этапе национальные игры являются таким же важным и сильным фактором воздействия на личность ребенка, как воспитание и развитие детей в национальной традиционной культуре. Спасибо за внимание. Добрый день, участники стажировочной площадки. Меня зовут Сардана Григорьевна, я воспитатель второй младшей группы. Вам представляю свой проект по теме «Классическая музыка как средство музыкального развития детей младшего дошкольного возраста». Музыка формирует нравственный облик человека, развивает культуру его поведения, активизирует умственное развитие, имеет познавательное значение, оказывает влияние на процесс физического совершенствования. Но чтобы понимать классическую музыку, уметь наслаждаться ей, необходимо научиться слушать и слышать музыку. А учиться этому подлежит с самого раннего возраста. Возможно, даже с внутриутробного развития она должна окружать ребенка. Понимание музыки каждому человеку приходит в свое время. И это все будет зависеть от того, привели ребенка в дошкольном возрасте и классической музыке научили его понимать ее или нет. Поэтому вопрос об обучении слушанию классической музыки стоит перед педагогами и психологами уже давно. Первое, и что они говорят, необходимо сделать, это развивать у детей музыкальный слух и эмоциональную отзывчивость. Музыка для ребенка – мир радостных переживаний. Чтобы открыть перед ним дверь в этот мир, надо развивать у него способности и прежде всего музыкальный слух и эмоциональную отзывчивость. Музыкальное образование неразрывно связано с культурой слуха, и культура слуха – один из важнейших факторов развития речи. А как мы знаем, целенаправленное формирование у детей связанной развернутой речи – один из основных моментов подготовки к школьному обучению. Поэтому так важно научить ребенка, слушая, анализировать и говорить. Важно с самого раннего возраста развивать музыкальные способности детей и музыкальный слух. Музыка является самым чудодейственным, самым тонким средством привлечения к добру, красоте, человечности. Чувство красоты музыкальной мелодии открывает перед ребенком собственную красоту, и маленький человек осознает свое достоинство, развивает духовные силы ребенка, его творческую активность. Великий педагог Василий Александрович Сухомлинский, новатор, высказал свое высказывает, жизнь детей без музыки невозможна, как невозможно без игры и без сказки. Масари Бука сказал, японский, Масари Бука, японский ученый, сказал, ни один человек не рождается гением или глупцом. Все зависит от развития мозга в раннем возрасте и влияния на него. Формирование основ музыкальной культуры детей – актуальнейшая задача сегодняшнего дня. В свете современных тенденций общей культурной безграмотности подрастающего поколения наблюдается низкий интерес родителей и детей к произведениям классиков, концертам и просто классической музыке. Поэтому сегодня как никогда актуальный вопрос музыкального воспитания детей. Важно развивать целостное художественно-эстетическое восприятие мира уже в младшем дошкольном возрасте. Классическая музыка дает детям возможность выразить свои впечатления в различных проявлениях творчества. С помощью классической музыки можно дать детям нравственные понятия, доброта, отзывчивость, любовь к родине, сопереживание, формировать доброжелательные отношения к животным, воспитывать чувство прекрасного, уметь видеть красоту природы и оберегать его, ее. При слушании и восприятии ребенком классических мелодий музыка выполняет разнообразные функции – воспитательную и образовательную, формирует чувство прекрасного, обогащает духовный мир, а кроме того обогащает его словарный запас. Я считаю, что музыкальные пьесы великих русских композиторов наиболее всего подходят для ознакомления детей с классической музыкой. По теме «Классическая музыка как средство музыкального развития детей младшего дошкольного возраста» занимаюсь три года. Целью проекта – развивать у ребенка восприятие окружающего мира через слушание классической музыки и возбудить чувство прекрасного. Задачи – прививать любовь к классической музыке, учить слушать, понимать содержание музыкальных произведений – Принципами являются открытость образовательного пространства, в котором вместе занимаются дети, родители, воспитатели. Учет возрастных особенностей. Этот принцип ориентирует на подбор лексического материала, методов и организационных форм обследования в зависимости от возрастных особенностей детей младшего дошкольного возраста. Используются игровые ситуации, индивидуальные, малогрупповые и фронтальные формы обследования, педагогическое наблюдение за речевой активностью детей во время игр, прогулок и других режимных моментов. Принцип доступности музыкального материала – это соответствие эмоционального содержания музыки эмоциональному опыту у ребенка. В сборник «Времена года» вошло 12 небольших пьес, которые соответствуют всем месяцам года. Очень точно композитор передал не только природу во всей ее красе, но и состояние человека, мир его чувств, связанных с этим временем года. Не нужны слова, чтобы понять, что, что именно хотел передать автор в этом произведении. Музыка очень ярко и понятно говорит сама за себя. Планирование годовой работы, придерживаясь комплексно-тематическому принципу и интеграции образовательных областей, подобрала игры, продуктивная деятельность и произведения, соответствующие возрасту и интересам детей, составила перспективный план работы и картотеку музыкальных произведений. В эту работу всегда с радостью привлекаются родители и являются участниками образовательной деятельности детей. Затем по методике по методике Марии Монтессори для развития мелкой моторики и сенсорного развития детей по произведениям Чайковского сделали дидактическую игру «Времена года». Эта игра способствует развитию всех психических качеств и развитию мелкой моторики, развитию пальчиков и речи детей. Уровень развития эмоциональной отзывчивости на музыку у детей определил Лила с помощью методики Гагаберидзе и Деркунской, включающие наблюдение в условиях организованного процесса восприятия музыки, беседы и проективный, проективный метод художественное творчество. Процессы наблюдения за поведением детей, организованного процесса слушания музыка фиксируешь, фиксируется следующие восприятия. Критериями являются эмоциональная отзывчивость на музыку, проявление интереса к слушанию музыки, понимание характера музыки. Таким образом, у детей младшего дошкольного возраста развитие восприятия окружающего мира через слушание классической музыки и возбуждение чувства прекрасного будет эффективным, если слушание музыки вводить систематично и организовать с учетом возрастных особенностей использовать подходящие методы и приемы работы при ознакомлении музыкальных произведений. Бу Чайковскай туһунан произведениетынан оонньуу оҥордубут «Времена года» диэн. Бу блокка киирэллэр. Улахан оҕо тутан-хабан оонньууругар дискабыт киирэр уонна буоллаҕына улахан пазллар. Бу дьыл кэмнэринэн күһүн, саас Маннык хартыыналар да Маны көрөн бастаан музыканы иһитинэрэбин оҕолору олордон эрэ, онтон дьыл кэмнэринэн маннык пазллары оҥоробут, таһаарабыт. Бу барыта мастан оҥоруллар. Мария Монтессори методикатынан оҥордубут. Улахан оҕо тутан-хабан оонньууругар улахан көстүүлээх уонна ханна баҕарар остуолга да олорон, муостаҕа да олорон оҕо таһааран оонньуур. Уонна бу ахсааҥҥа мас сыыпыралар дьүһүннэринэн араараннар, онно мас оҕуруолар бааллар. Маннык оҕуруоларынан бу биэс биир сыыпыра кыһыл дьүһүннээх диэн кыһыл оҕуруолары манна быаҕа тистэр эбит. Араас дьүһүннээх цветной быаларга. Уонна домино. Эмиэ дьыл кэмнэринэн кыһын хаар уонна сир астарыгар сибэккигэ Манна доминолар дьыл кэмнэринэн. Манна музыканы холбоон кэбиһэбит, ону истэннэр оҕолор хайыыллар, олорон эрэ оонньууллар. Этим видео дии. Уонна бу мас куклалар эмиэ дьыл кэмнэринэн оҕолор таҥаннараллар. Таҥастары уларыйа сылдьар дьыл кэмнэринэн. Дьэ ити видеобыт сатаан көстүбэтэ. Болҕомтоҕо тиийэн баһыы балар. Боппуруостаах буоллаххытына биэриэххитин син. Манан биһиги бу улахан киһи уонна оҕо алтыһар түмсүүлэрин туһунан иһитиннэриибит түмүктэнэр. Ону ити истибит боппуруос иһитиннэриигитинэн боппуруостары биэриэххитин сөп. Ким тугун тириһиргээбитин эбэтэр бурдук аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Слушательбыт аҕыйаабыт, Майын алта билигин үс киһи баар. 39 буолбут. Мин ити олоҥхо геройдарынан оонньууларын сүрдээҕин сэҥээрдим. Бэйэҕитин Ити билиһиннэрин эрэ, баһаалыста. мин Ким Марианна баҕарар. Ивановна Константинова Үөһээ Бүлүү Дүллүкү диэн дэриэбинэтиттэн Кустук детсад иитээччитэбин. Ити электроннай оонньуулары оҥорорго хайдах оҥороллоруй? Итини үттэһэҥ эрэн олорор. Ити билигин иитээччини ырыахпыт үлэтигэр сылдьар, кэлэн иһиэхэ билигин кэпсиэҕэ. Кини Аа, буоллаҕына киһи ити ити олоҥ. Анимациянан оҥорбута барытын. Ааһа. Онтон Барытын бэйэлэрэ оҥорор буоллахтара дии иитээччилэр. Анимациянан хайаан балтыгар көмөлөһүннэрэн үчүгэй ба пособие. Инники картинкатын иһин подбордуон наада. Самое үчүгэйэ. Аа, итинник Бу Людмила итинник Васильевна кэллэ. Оонньуугун хайдах оҥордуҥ диэн ыйыталлар. Отон боростуойдук диэн буолла. Вот ити анимацияны туһанаммын отон дьоҥҥо эҥин көмөлөһүннэрэн оҥорбутум бэйэм балтыбар. Олус интэриэһинэй. Ото ити тугун Уонна бэйэм ити олоҥхону киһи үөрэтэрэ ыарахан баайы холобура улахан да киһи ылла даҕаны хайаабат курдук дии. Ону итинник оонньуулаах буоллаан, конечно, оҕоҕо түргэнник тиийимтиэ буоллаа дии. Оннуттан туох Олус сэҥээрдим. билигинэ аа баһы баһа ону туох оҕо мин эмиэ ыарахан дии саныыр этим һэ Ол гынан баран тоҕо эрэ түргэн баайытык уонна кэбэҕэстик ылыналлар аны олоххо тылын оҕолор. Били Ото ити дьүөрэлэһии тэгинэ үчүгэй иһиллэр быһыылаах. Ааха, оннук быһыылаах. Ити көрөн олоророн оннооҕор мин ынырык үчүгэй баатык. Эҥээрдим аҕай. Спасиболары. Ааха, Майяха мен махтал аха. Эҥээрбиккэ махтал. Бардыыт да? Өссө хаҥарабын да? Аһаа, истэбин, истэбин. Ити оонньууларбын оҥорорбор ис хоһоонун бастаан бэйэм толкуйдуубун һэ. Бастаан маннык маннык билиһиннэрэбин, онтон маннык кэлиэн сөп эбит диэммин. Онон тугун баты интернеттэн, онтон манта хартыына буламмын барытын мунньабын. Уонна повин пользе простой тугунан оҥоробун. Презентация. Э, хамсатара үчүгэй баҕайы дии. Аа, ити анимация. Анимация килэгин. Интикэтиһин уустук баҕайы анимация оҥорор. Наһаа өр оҥоһуллар уонна онтон сорох ардыгар онон тойон ыһыллан хаалар. Ити били холобурун көрдөрбүт ити куобах оонньуум баар дии, остуоруйа. Ити буолла наһаа үчүгэйдик эмиэ анимациялаах, ону булан били остуоруйаны кэпсииргэ барыта. Маны бэйэм мышканан баттаатахпына хамсаан иһэр. Һэ, ити наһаа үчүгэйинэ итини буолла оҕолорун оҕолор бэйэлэрэ били кэпсииллэригэр хөп түбэһэннэрэннэр хамсатан иһэллэр, оччоҕуна били кыыллара бачча хамсаан иһэллэр. Онтуката Сөп, үчүгэй сөп. баайы. Ааха. Спасибо. Аха. Өссө, өссө кимиэхэ ким тугун интэриэһиргээтэй аһаҕас кэпсэтиигэ. Биһиги сингир бу бүгүн долгутуулаах баай күн биһиэхэ бастакы стажировочнай площадка бастакы кыттыылаахтарабыт, онон эппиэтинэспит наһаа улахан, онон эһиги санааҕытын эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Студенты кыттан эһиин эрэ, эһи санааҕыт Хааскаа түһүөхэйиҥ, онон видеоҕытын бараһын эрэ. Ну, хаска Кыргытта кэллинэр аха. Кыттааччылар, коллектив, бу коллектив барытын үлэтэ, олох этэргэ диэри повартан хаҕалаан помощник воспитателя, охранник бары үлэлээннэр маны кыайаллар. Онон ити кытаатын кыргыттар аһыахайын, сирэйгитэ-хараххыта көрдөрүн, хааскаа түһүөхайын. Бүгүн үрдээх улахан бэлиэ күн. Бу наһаа элбэх ыалдьыттаахпыт, республиканы биир гына биһи кэпсии олоробут. Онно бу Марианна Константинова биһиэхэ киирэн итинник отзыв, обратнай реакция биэрэрэ наһаа үчүгэй. Итинник иннигитин барылары кыттан иһээрин, кэпсээн иһээрин, ыйытан иһээрин, оччоҕуна эһит үчүгэйдик өйдүөххүт. Онтон эһиги проектаргытын көмүскүүргүтүгэр дьэ биһи эһигини истиэхпит. Эһиэхэ эмиэ туора саҥа санаа үөскүөҕэ, баһаҕас эйгэҕэ бэйэҕит бырайыактаргыт тахсан кэлиэхтэрэ, ол онно дьэ сүбэ-ама биэрэммит эһигини кытта үлэлэһиэхпит. Эрэ бу өссө иһит аһыллыбаттар дии Майкунова Мария мин тоҕо аспаккытый? Галина Никутова, Диана Николаева, Сайнаара Бу биһи первый иккис курс студеннарын маннык үөрэтэ олоробут. Кинилэр уже учебный процесска кыттыһаллар. Онон так, тебе бу пока туох баарынан түһэттим. Онтон баҕар аһыахтара. Иккис страницабытын көрөбүт. Манна эмиэ итэ арыйбатахтар. Элбэх баайы кыыс дьэ Дьэ, төһө баарынан түһэрдибит. Бүгүн буоллаҕына ити бастакы күммүт диэн эттибит, сүрдээҕин долгуйан, сүрдээҕин кыһанан бу детсад бэйэтин үлэтин көрдөрдө. Аны сарсыҥҥаттан эмиэ атын детсадтар киирэн иһиэхтэрэ. Ол аайы эһиги дневниккитигэр барыта суруйан иһиэхтээххит, тугу сөбүлээбиккитин, тугу үлэҕитигэр туттуоххутун диэн. Икки сүрүн ыйытыы баар, эһиги тугу интириэһиргээтигит уонна эн бэйэн үлэҕэр тугу туттуоҥ этэй диэн. Онтон хайысхата алта, ити алта хайысханан холу толкуйдаан көрөҕүт, ранний возраст, бу социуму кытта үлэ, эбэтэр модель оҕоҕун эн хайда босхо ыытыаххын сөбүй? Үрдээх ыарахан боппуруос. Билигин олорон эрэ эһиэхэ биһи этиэхпит дии. Оҕоҕун бүгүн бу принциптарынан дьэ хайдах босхо ыытаҕын диэн. Ону АЭС кыайтарбат түгэн эмиэ баар буолааччы, материально-техническай база кыайтарбат буоллаҕына, эн группан иһигэр кытта ити оҕону босхо ыытыыны ыытыахтааххын. Оччоҕуна эн оҕон мин бүгүн бу дьарыгынан үлэлиэхпин, дьарыктаныахпын баҕарабын, маннык материал, туох баар материалын бииргэ үлэлиир оҕотун барытын кини бэйэтэ быыбар оҥоруохтаах. Ол иһин ол ис хоһоонун эмиэ проеккытыгар киллэриитигит. Аны информатизацияҕа эмиэ хайдах бу тахсарга төрөппүккэ ранний возраст. Оттон уопут бөҕө дигинэ мунньулунна бары тугунан үлэлээтибит, онлайн үлэлээтигит. Дьэ ол хаҥа ньымаларгытын дьэ киллэртээҥҥит эмиэ арыйан биэриитигит. Онон бүгүн биһи Сулусчаан уһуйааҥҥа бу заведующая Елена Петровнаҕа, Светлана Васильевнаҕа кыттыбыт бу иитээччилэргэ Людмила Васильевна, Сардаана Григорьевна, Марианна Николаевна уонна ким баар этэ олох махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны ыйытыыларгытын чатка биэриэххитин сөп, ыйытыыларгытын төһө баҕарар биһи WhatsApp группата баар уонна биһиги эһини кытта сибээспит диэн эһи дневниккит. Эһи дневниккит уже Google-га тахсар. Ол иһин онно суруйа-суруйа ыытан иһэр. Сөп. Кэрэ бүгүҥҥү күммүт ситиһиилээхтик ааспытынан барыгытын өссө үөрэн туран, махтанан туран эҕэрдэлиибит уонна хассын эһигини күүтэбит. Сөп. Чэ. Светлана Васильевна хаҥан иһиллибэт. Сөп. Кимиэхэ эмит туох эмит өссө обратная связь наада да? Наадалаах эбит да маннык стажировка. Туох дии санаатыгыт? Татьяна Алексеевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Римма Георгиевна хаҥардым. Бүгүн оттон бу үлэ, хамнас, бырайыак хаҕалыныаҕыттан олох хайдара барытын маннык сааһыланан кэпсэммитин, өссө төгүл өйдөөн, өссө төгүл истэн мин наһаа диэн астынным. Уонна иитээччи үлэтэ. Бу барыта практиктар кэпсии олорор буоллаххыт дии, ол үлэ хаамыыта миигин наһаа интэриэһиргэттэ. Билэр иитээччилэрбин көрдүм, барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна хүрбэтэр диско көрсүөххэ дылы. Махтал, Татьяна Алексеевна. Сөп, дьэ барыгытыгар махтал. Онон бүгүҥҥү үлэбитин манан түмүктүүбүт. Сөп. Эһиэхэ эмиэ истибиккитигэр уонна истиҥ тылларгытыгар махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин уйһэбин. Мин уйһэбин.